Mae hon yn mynd I gyrraedd y brig. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C. Ni wedi cael ambell I doriad yn y tymor yn uwch gyngred Cymru, ond ni'n agosau y toriad swyddogol yn y tymor pan fydd y gyngrair yn rhannu'n ddwy ac mae ras I gyrraedd yr hanner ucha fel y tywydd yn dechrau poethi. Dyna yw gobeith Caernarfon wrth I dîm Hugh Griffiths deithio i'r Bala. Cadw o fewn cyrraedd y ddau ucha yw targed y Bala ar ôl colli yn erbyn Caernarfon ganol wythnos. Y tro cyntaf iddyn nhw golli ers dros 5 mis. Mae'r Bala gartre yn erbyn Caernarfon yn uwch gyngred Cymru JD. A mae'n fyw dyn ni ar S4C. Dechrau pnawn enfawr o chwaraeon ar y sianel. Cymru yn Ffrainc yn hwyrach a mynd am y gamplawn. Gêm ddarbu De Cymru. Caerdydd yn mynd I Abertawe yn y canol hefyd. Digon yn digwydd. Owain Tudur Jones yn cadw cwmni I fi. Owain I sôn fyna, Bala wedi colli yn erbyn Caernarfon yn yr wythnos. Fi wedi bod yn gweud trwy'r tymor bod nhw'n mynd I ennill y gyngred, neu'n gallu ennill y gyngred. Ti wedi bod yn gweud bod nhw'n methu ennill y gyngred. Eto, ti'n gywir. O, chwarae teg I chdi dol ar ddechrau'r tymor, o'n i'n meddwl mae'r Bala fysa unau'n ennill y gyngred neu sy'n nhw reit yn ei chanol I, ond dros yr wythnosau dwytha, just teimlo dyn nhw ddim cweit digon cyson. Alli di ddim cael record mor ddifrifol yn erbyn y Seintiau Newydd, record ddifrifol ddiweddar yn erbyn Caernarfon a wedyn ennill y gyngred. Felly, yn amffodus iddyn nhw, maen nhw just ar ei hôl I, a trydydd fydden nhw'n gorffan, dwi'n teimlo. Caernarfon yn llygadur 6 ucha. Dewch I ni edrych ar y tabl. Gemer pnawn wedi dechrau hefyd, ond o ran y tabl pnawn yma, mae yna 5 clwb dal yn y ras I gyrraedd y 6 ucha. 4 yn chwarae pnawn yma, gan gynnwys Caernarfon, fan hyn yn y Bala. Pen y bont bron yno, dewch I ni weld y gemau. Mae pen y bont yn chwarae yn erbyn y Flint, a maen nhw bron yno yn sicrhau'r 6 ucha. Felly digon yn digwydd o ran gemau pnawn. Mae Caernarfon gartre yn erbyn Hwlffordd. Dyn nhw wedi colli gartre ers 2 flynedd. Caernarfon, pob lwc I Hwlffordd. Ennill yn erbyn y Seintiau wythnos diwetha. Newyddion mawr yr wythnos, Owain. Ni wedi cael coeddiad o'r diwedd bod y cynghreiriau is ddim yn mynd I fod yn dechrau, sy'n golygu bydd neb yn esgyn I uwch gyngred Cymru, ond na'r unig beth sydd yn bendant, ni dal ddim yn siŵr os fydd rhywun yn disgyn, ni dal ddim yn sicr beth fydd yn digwydd o ran safle Ewrop drwy Cwpan Cymru. O ran y clybiau yma, nhw jyst yn gallu anghofio am yr amheuaeth ar yscanolbwyntio mae'n ystrydeb, beth sy'n digwydd ar y cae? Dwi'n meddwl fydden nhw'n amlwg yn sbio gweld beth yw'r newyddion diweddar. Dwi'n meddwl fydden nhw'n ffeithio'r tîm at y gwylodion yn fwy, oherwydd does am byd wedi gadarnhau, ond y teimlad ydy, os nad oes rhywun yn dod I fyny ac yn codi, wel, y teimlad ydy fydd boes fel tîm fel Aberystwyth, y derwyddon cefn, yn teimlo'n fwy cyffyrddus, yn meddwl, mae yna jans da fydden ni ddim yn syrthio, felly fydd y pwysau oddi ar ei sgwydda nhw chydig bach mwy, a fydd y gweddill jyst dal I frwydro am weddill y tymor. Peth arall I gymlethu pethau ran y 6 ucha, mae Hwlffordd wedi cadarnhau bod nhw ddim yn mynd am y drwydded Ewropeaidd, achos bod I rheolwr nhw Wayne Jones ddim yn gyda'r cymwysterau hyfforddi digonol. Bydden nhw ddim yn y ras am Ewrop ta beth. Mae hynny'n drysu pethau hyd yn oed mwy. Yndi, o bosib fydd o'n helpu I Caernarfon, fydden ni'n gwylio heddiw. Fel clwb, mae rhaid I ni barchu'r ffaith nad ydyn nhw yn taflu rhywun I fewn sydd efo'r pro licence, oherwydd da ni wedi beirniadu hynna, ond I roed yn hyn yn sefyllfa'r chwaraewyr, os oes ni'n gweithio mor galad I gael llwyddiant I orffen yn y 6 ucha, be di'r rheswm I fod yn y gyngred, I geisio cyrraedd Ewrop? Os mae hwnna wedyn yn cael ei gymryd oddi wrtha ti fel chwaraewr, swn i'n teimlo'n siomedig dros ben. Lot fawr o gwestiynau. Ni wedi cael ateb i'r cwestiwn yw Chris Coleman yn mynd i'r Seintiau Newydd, dyfedd, dwi ddim yn mynd i'r Seintiau Newydd. Ond ni'n mynd at yr egwyl, am sy'n ni'n cael hysbysebion pan ddyn ni'n ôl. Mae da ni gêm fyw ar eich cyfer chi, y Bala'n cwrdd y Caernarfon, pidwch mynd yn bell. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hon yn mynd I gyrraedd y brig. Croeso nôl I faes tegid, cartre, clwb pêl-droed, y Bala, Caernarfon yw'r ymwelwyr pnawn ma. Yn uwch gyngrair Cymru JD, pnawn enfawr o chwaraeon, yn dechrau fan hyn ar S4C. Dewch i ni glywed gan y ddau reolwr, Sion a Dafydd, sydd wedi cael gair dyn nhw'n gynharach. In terms of the team's mentality at the moment, where's it at? Because that second place is slipping away from you slowly, isn't it? Yeah, it's difficult. You know, the two full-time teams are ahead of us, but, you know, we were in contact with them. We've had a slip. We've had a slip the other day, but we've got to play everybody twice again once the split's been done. And there's a lot of points to play for now, and the next 3 games, there's 9 points to play for. So, you know, there's a lot of points going to be lost in that. So, the defeat the other day was our first defeat in 15, which was outstanding. So, if we go another run like that, we'll be competing with the big boys. Ys ti weid oedd y perfformiad yn erbyn y Flint, perfformiad gorau'r tymor. I chi'n disgwyl I ailadrodd hwnna ar y cael yma heddi? Da ni wedi trio wneud, ni'n gwybod mae Bala wedi colli yn y wythnos, so bydd nhw wedi brifo amdan hwnna, a bydd nhw'n edrych yn ôl I cael I ennill y gêm. Mae nhw catre, so mae yna lot o pethau yn erbyn ni, ond ni'n edrych ymlaen ac ni ddim yn gorfod lawr I nhw heddiw. Sion a Dafydd gyda Hugh Griffiths a Colin Keating. Fydd Hugh draw yn cael gair dyn ni cyn y gêm. Mae fe wrth I fod. Oedd ddim yn gwybod y gêm yn fyw i'r teledu. Oedd yn poeni am hynny. Tro diwethaf nhw fyw i'r teledu. Cos nhw'n chwalu ym mhen y bont. Ond I fod yn deg, maen nhw wedi bod ar rediad tipyn gwell ers ni Owen. Wel, mae hynna'n yn esgus pan bod I wallt o wedi tyfu cweit yn edrych mor fler, ond dyna fo, mae hynna'n fater arall. Fel rheolwr pêl-droed, be ti eisiau weld ydy pan ti'n colli sut ydych chi'n ymateb. Ac I golli ar y teledu, cael crasfa ym mhen y bont. Dwi'n meddwl sut maen nhw wedi ymateb wedyn. Mi fydd Hugh yn teimlo balchder enfawr tuag at y tîm. A dyna mae Hugh Griffiths fel rheolwr, dyna mae'n gael gan y tîm ydy cymeriad, delio efo unrhyw siom sydd yn digwydd ar y cae, a dyna'n union mae Caernarfon wedi wneud yn ddiweddar. A just o ran Bala, cyn I ni fynd draw at y tîm sylwebu, fe golli nhw'n erbyn Cei Conad, dwi'n gwybod, dar ail waith iddyn nhw golli tymor yma. Maen nhw ar rediad, campus. Mae hefyd yn dangos y safon mae Cei Conad yn gosod ar y brig bod nhw dal yn bell tu ôl ar ôl dim ond colli 2 gêm, ond be fydden nhw eisiau dangos I bawb heddi? Ymateb yn syth. Union fel Caernarfon ar ôl y grasfa yna ym mhen y bont, just ymateb. A fel ti'n sôn, Dyl, maen nhw'n cael tymor da, ond mae Cei Conad wedi mynd I lefel wahanol. Saint Newid, just tu ôl iddyn nhw, ond dwi dal I feddwl bod ymddiswyddo Scott Rysgo cwbl o wythnosau yn mynd I gostio nhw, a fydd Andy Morrison wrth I fod. Ond Bala rwan, sut maen nhw'n mynd ar y rhediad yna, a ar ôl y toriad, sut maen nhw'n gwneud yn siŵr bod nhw'n cymryd pwyntiau oddi ar y ddau sydd uwch I penna nhw. Hynna ar ôl gobeithio buddigoliaeth yn erbyn Caernarfon iddyn nhw. Digon I ddod yn y tymor tra gwahanol yma yn uwch gyngrair Cymru JD. Cofiwch am y sylwebeth yn Saesneg, English language commentary is available on the red button. Mark Jones and Tommy Morgan there, as usual. Ac cyn y gêm hefyd, fe fydd na funud o dywelwch fan hyn ar faes tegid I nodi bod I fwy neu lain flwyddyn ers I Covid gyrraedd yn bywyd ni a'r pandemig. Felly fydd na funud o dywelwch I gofio am hynny, a ddech chi weld y chwaraewyr yn paratoi. O'n I lan at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan ag Owain Ian ar ddiwrnod cynta'r Gwanwyn, ar brynhawn oer a llonydd yma yn y Bala. Moment I gofio blwyddyn ers y farolaeth gyntaf yng Nghymru o Covid. Moment I gofio pob teulu, ffrind a chydweithwyr sydd I dioddau colled. Ac mae'r pandemig a'i ergydion wedi effeithio pob un ohono ni. A fi oedd na gyfnod ydwch pan fy'r gêm yn siarad am gymaint o wahanol resymau. Ac ar gyfer y gêm hon, nôl at yr ystadegau, mae yna newidiadau yn y naill dîm a'r llall. Mae Jack Bacreth ac Anthony Stevens dod mewn yn lle Lasana Mendes a Johnny Spittle sydd wedi wahardd i'r Bala, ac yn hi mae'r ymwelwyr o un newid
mae Mike Hayes gynt o'r Bala wrth gwrs symudodd i Caernarfon yn ystod yr haf yn chwarae, a hynny yn lle Jake Bickerstaff. Ia'r Bala fel yr arfer 4-3-3 ond yn ganol cae cef yn nista. Mae'n ryddhau wedi cyn y Smith a Will Evans i ymuno gyda'r ymosodwyr Corea a Macareth. Macareth wedi bod ar dan yn ymarfer meddwl, felly bydd o'n cymryd pobl ar, neu bydd o'n digwydd o trosiadau mewn fewn as Venables. A Cleweth ar menthyg o Wrexham am chwaraewr mewn cefnogwyr Caernarfon wrtho fi ac y chwaraewyr hefyd. Mae'n mynd i isaf yna, dwi'n mynd i del i ffwrdd a mae'n mynd i ddechrau bob ymosodiadau. Wedyn eto Mendes Edwards, nhw gadael nhw mynd, dro bach rhydd, neu beth a ddigwydd, dim disgwyl y ddigwydd. Hayes a Bradley, eto yn lledu'r chwarae i Caernarfon. Kenny, a dwi'n di sgorio fan hyn pnawn ma. Un o'r dyfarnwyr mwyaf profiadol yn yr uwchgynghrair Lee Evans. Dangosodd 4 carden coch nôl ym mis Tachwedd mewn gêm rhwng Caernarfon a Chei Conna. A mae'n achlysur mawr i Jack Macareth yn gwneud i ymddangosiad cyntaf dros y Bala llu o brofiad ganddo fo, gyda chlybiau fel Llanmer, Grimsby a Wrexham. Y gyfeillgarwch, yr ysbryd sydd wedi arwain at rediad sydd wedi cael ei ddisgrifio gan reolwr Caernarfon fel un o'r goreion yn eu hanes nhw yn uwchgynghrair Cymru. Ac fel un sy'n ei wallt, hyd yn oed yn hirach na Hugh Griffiths, dwi'n cydymdeimlo efo'r sen daflwyd ato fo gan Owain Tudur Jones. Mi ddedau wrtho fo. Ac Mike Hayes, cyn chwaraewr arall yma wrth gwrs, di ennill Cwpan Cymru efo'r Bala. A fo yn cael ei alw mewn i'r tîm, ac o bosib dyna'r rheswm ynde. A Colin Caton yn sylweddoli be fydd y bygythiad ganddo fo. Gêm bwysig i'r Bala ac i Caernarfon yma ar faes Tegid. Mi sonies i fel mae'r gêm yn siarad. Ac mae wedi gwneud yn anrhydeddus y tymor yma. A'r ceniad cyntaf gan Gareth Edwards. Bala yn ei gwyn. Honna bel gynnar mewn. Bradley, cyfle i ddod o hi yn glir i yr ymwelwyr a'r bel oddi ar y blaenwr Jack Kenny, gynt o Brestatyn, ac cawr o ddyn. Oedd yn sgorio gymaint o golau Brestatyn. Del mewn gan Smith. A'r Bala, wel, fe sgorio nhw yn y funud gyntaf yn erbyn Cei Conna nghanol wythnos, a maen nhw'n dechrau yr un mor bwrpasol yn yr eiliadau agoriadol yma. Macareth nôl at Shannon sy'n chwarae fel cefnwr de. Oedd hi ar Parker, un arall o gyn chwaraewyr Prestatyn, yn dwt i mewn at Noah Edwards sy'n wastad ar gael o blaen y 4 cefna. Amser cael dy wins, Nick. Yn eitha prysur yma gan y Bala, doedd. Dechrau'r y droed fain na, ar ôl beth ddigwydd nos Fawrth yma, o'n i'n gwylio'r gêm, ac ddeitha yn sylwedau ni fo Tommy Morgan. A rai fi ddeud, ffordd nath o ddechrau de, union un beth. Union un beth, ond wedyn nath nhw syrthio nôl do. A wedyn Cei Conna ennill y gêm. Oce, sut ti'n ymatab? Colin Caton yn siarad o fi bod yma, sut sa'ch ni'n ymatab? Wel, cael y chwaraewyr i roi gwen ar ei gwyneba a mwynhau chwarae y gêm yn ôl ar ôl colli. Ie, oedd yna drosedd fanna ar y cawr Corea. A na ddeitha chdi rwan, mae Corea yn gryf. Corfforol, sa neb yn gryfach na fo yn yr uwchgynghrair yma. Ie, 9 ar 9. Dim angen galw 9-9-9. Ond cyfle i Shannon i hanelu mewn. Ac mae'r dyfarnwr yn dweud, dwi'n eich gwylio chi, dwi'n cadw llygad arnoch chi, byddwch yn ofalus. Shannon, chwilio am Venables. Ac ar hyn o bryd, o drwch a den Gwybedin, mae Caernarfon yn goroesi'r storm gynnar yma. Shannon eto. Chwilio am Cei. Efo Cei, mae Macareth
Ie, pwysig, dim ildio. Chdi. Mae'n catch-up trwy gweddill y gêm, a wedyn mynd fwy o fwlch yn agorad i chwaraewi sy'n gan y Bala, felly. Sgadw'n dyn. Smith, chwilio Venables eto. Ie, syniad ni'n bach clyfar yn doedd. Mi oedd, pawb yn edrych ar y tafliad hir, y fatha wedyn cymryd yn byr. Eto, meddwl ar dy draed. Wel, Hayes, mae pob un ochr ei y Bala yn mynd i nabod o. Pas bach dwt honna gan Clyweth. Bron doedd. Syniad bach da. A ni wrth y mo sydd nath o siapio i gorff i dderbyn y bel i ddechrau. Ond wedyn de, nath o edrych i just i chwarae, i droi i fynd tu fewn iddo o hun, a wedyn i tua draws gael. Na, welodd o'r hediad, just gorfod o bwysa a nerth ar y bas. 19 oed ydy hwnna. Ar fenthyg o'r exam am weddill y tymor. Kieran Smith, peniad da, oedd o'n gwybod bod mae Greth am fod ar gael. Mae Shannon di mynd o'i flaen o, mae Greth yn mynd i hun. Smith eto, yn hanol y cae, mae Kay. Dewis Shannon, Shannon. Chwilio am Will Evans. Nôl at Kay. Mewn at Will Evans. Digon amser gan Kay, mae'n gweld Venables, oedd Venables di mynd heb gam sefyll. Tempo, go iawn. Gret gweld y matab y Bala, ond hefyd sut mae Caernarfon yn amddiffyn. Yn ei rhifa, cael chwaraewi tu ôl i'r bel. Ryan Williams yn wych am yna i fi, herwydd oedd o'n gwybod o Venables wedi tynnu allan o'r canol fel mae'n neud gymaint o weithiau. Wedyn, mae'r croesiad yn dod. I'r postyn bella, mae Venables yn dag mewn arni, ond mae Ryan Williams di gael ei safle tu fewn iddo fo. Yli, croesiad, sbiad am Ryan Williams, tu mewn. Os fysa fo tu allan, sa hwnna'n beniad rhydd i Chris Venables ar y postyn bella. Gwthiad yng nghefn Mendes gan Kay. Mae o'n neud hyn yn aml, nath o nos fawth yn y byd Cei Conad. Peth ti ddim angen neud ydi, ildio cicia rhydd lle fe dith gwrthwynebwyr, pwy bynnag ydyn nhw Caernarfon heddiw, daflu'r bel fel hyn. Mae honna'n un sy'n hongian. Oedd honna'n annifyr, oedd y golwr ddim yn siŵr oedd o'n mynd i aros neu oedd o'n mynd i ddod. Teniad pwysig allan. Gythiad yn dal yna gan sefyll. A'r awgrym cynta o ymosod gan Caernarfon, o'r cic rydd, nath Kay ildio ar y llinell annar, felly mae'n amlwg, hawdd gweld fe mae Caernarfon wedi wneud, bod tro maen nhw'n cael cic rydd, maen nhw'n wedi trio neu hynny. Oherwydd, y stori'r tymor mae gennau ofni i Ramsey yn y gol, amheuaeth eto, ydw i'n dod, ydw i ddim. Ti'n gwybod, mae'n rhaid i wneud y penderfyniad na i gyfnod yr amheuaeth o'r awyr. Keepers, mae'n cymryd ti, dechrau eto. Hwna'n bas hir, yn aml iawn, mae'r rheini mor effeithiol Cliw. Mae Creth eto. Oedd yn mynd ar ei hôl i. O, sbiwch, fe ddoth o bryd hynny. Ac ar ôl dod, oedd na ansicrwydd yno. Ti'n gwybod be, just sa fi yn ymysodwr, be union be sa fi eisiau weld ydi hyn li. Golwr yn panicio, llawn nerves, dechrau gêm, newildio tair yn ôl yr wythnos. No Edwards, mewn o chwilio am Kenny. A chwarae erbyn yn gyn glwb, fe fi cofio. Mwy o bwysau ar Ramsey heddiw. Ond gath o amser dad o Caernarfon 8. Llechan lan tymor dwytha iddyn nhw. Mae Bradley wedi colli Honnau Smith sy'n chwilio am Macreth. A gallwch chi'n cwyno am un peth am ddiffyg tempo yn y gêm yma. Dau dîm yn dangos mor bwysig ydi buddigoliaeth iddyn nhw. Ramsey, cychwyn cymysglyd. Mewn tymor sydd wedi bod yn gymysglyd iddo fo.
Mendes yn cadw honna'n fyw. Ni ddim yn bel goran y byd, yn goedd gan Telor. Hayes. Mae o'n bygythiad ni. Eto, Siawn si Caernarfon, ail gasglu, cael ei chwaraewi i fyny'r cae. Mae'n mynd i fod yn dafliad hir gan Telor Williams eto fan hyn. So gofyn cwestiynau, gofyn gwahanol cwestiynau, cymysgad y chwarae. Hayes yma na rwan yn gweld ei hun ar rhedeg ar yr asgell chwith. Mae o'n chwarae ar yr asgell de. Wel, oedd i'r Bala wynebu un tafliad hir ar ôl y llall yn y gêm yn ganol wythnos yn erbyn Cei Conna. Cei yn ei hildioi. Mae'n gigornel. Rhaid chdi ddeud, oedden nhw'n edrych reit brecus, oedden bol tro yn erbyn cicio gornel, Cei Conna, neu cicia'r un, neu tafliadau hir i ddeud hynny. Sean Bradley i gymryd gigornel gyntaf gêm. Venables yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Yn y diwedd, Mendes, dwi'n credu gafodd y peniad. Ia. Ia, fo Gareth Edwards dod i fewn ar y postyn pella. Gareth Edwards wedi sgorio'n ddiweddar. Rwan ti'n edrych. Ia, Sean yn crymanu i'r postyn pella na. Wel, mae'n Gareth gath i ben yn ei diwedd, neu os gath Mendes illa rhywbeth y gyffredinad bychan cyn i ni daro Gareth ar ei ben. Dau gapten yn ymgyprus. Correa. Cri eto. Smith. Nath o'n dda fanna. Nath o oedi. Ac oedd o'n gwybod fwy'n neud hynny bod o'n creu mwy o le. Mae gan Cei. Venables yn ei gwiro i lwybr Magreth sy'n cael gêm gyntaf dda yn chwarae i'w dîm newydd. So, rhaid chi ddeud, mae Telor yn cyflym. Telor Williams am ni ffynwr chwith i Caernarfon. Mae'n arfer chwarae fel asgellwr ei hun, felly mae'n gwybod tricia Magreth, a mae Magreth jyst isio hanner llath. Mae'n trio cael hanner llath i grymannu i fewn, ond mae Telor yn cael ei gorff a draws. I trio cael y bloc ar y coes am yn neud yn dda i fyny rwan. Ie, asgellwr di cael ei newid i fod yn gefnwr a mae wedi gweithio. Edrych sef mae'n trio tricio fo. Unwaith mae'n dod yn ôl ar ei droed chwith, mae hwnna'n anodd ac mae'n efo cael help wedyn gan illa No Edwards o ganol cae yn y draws. Gatho ni noson ar yr en Zoom cwpl o nosan ôl wan, ac o Gareth Edwards yn ateb cwestiynau i rei o chwaraewyr academi gwahanol clwbiau de. Ac un cwestiwn oedd, pwy di'r chwaraewyr anoddau chwarae yn erbyn yn uwch gyngau yng Nghymru? Isia pwy? Venables. Nac, ie. Venables, bob tro sgorio yn erbyn Caernarfon. Yndi, mae record sgorio Venables yn erbyn Caernarfon yn rhyfeddol. Mae wedi cael 6 gol yn ei herbyn yn y 5 gêm diwetha. Will Evans. Chwarae'n ddyfnach heddiw. Dyna mae Creth dod mewn ac Will Evans. Mae wedi bod yn methu cyfleon yn ddiweddar. Oedd o'n wir y pen wythnos diwetha. Oedd o'n wir eto yng nghanol wythnos. Ac mi ddo nhw, mi ddaw y cyfle. A mi agordd y llifore, o'n siŵr. Mae pobl yn anghofio, 23 oed ydi o. I feddwl bod i fenga yn garfan y Bala, cofia. A ti'n edrych ar... Mae gemau gorau fo i flaen o. I dymor gyntaf o ydi o yn y Bala fan hyn. Efo faint wedi greu a faint wedi sgorio. Ia, mae pob gan i'w blip bach. Da ni'n gwybod hynny. Da ni'n dall hynny. Ond neith Will weicio hyn allan o hynny. Kieran Smith yn ildio'r gic. Jyst rhyw bawnsio na ni fyr nôl, ia. Mwynhau'n byd yn torri law o. Ie. So oedd gwych? Sarah Williams do fynd amdani? Na! Ti'n meddwl? Deugan lladd? Na di. Wel, sa chi'n disgwyl, os oes na bel i fod at y pennau mawr, sa efo'r droed dde, yn bydde?
Diolch di sgori eto'r tymor yma, mae'n ei gwiro i fewn, mae'n hongian. Kieran Smith, Hayes, Mendes. Kay. Dwi'n hoffi'r Kay yma. Mae o'n gadarn a mae o'n bwyllog. Mae o'n, ond mae'n rhaid chdi ddweud ti Hayes. Nath Hayes i'n argyhoeddi fi o gwbl pan oedd y bel yn allan yn y fo efo'r pened. Edrycha, ti'n gael siawns i gael ergyd lan ar y bel am y gol yma. Ti'n mynd i gael llawer yn nhw heddiw ella. Just fod mwy positif, pen dros fi. Taro'r target. No Edwards yn y diwedd, Smith yn ormod iddo fo. A Smith yn glefeg. Gafodd Smith gêm anodd. Galed yn erbyn Cey Conna yn noson o'r blaen. Ildio cic o'r smotyn, cael ei enw'n y llyfr, oedd o ddim yn gyfforddus. Ac i feddwl, yr unig chwaraewr sydd wedi chwarae bob munud i'r Bala, tan mae'n mynd i'r chwaraewr wedi cael ein Keith yn ddibynnu ar, ac os di o yn cael gêm sal. A Davies oedd y boi yn ei erbyn, ond un o chwaraewyr gorau'r tymor i Cey Conna. Mae un yn dynio camra ni. Di dod mae'r agos a gallu ddod i benio honna. Dwi'n meddwl oedd y bel na i fod i ddod fforennig fel un o peli golf di bore yma, dwi'n siŵr. Mae'n camerau bob man, dyn ni Malcolm. Mae Shannon di darllen honna rhy hawdd. No Edwards. Stevens efo Kenny. Kay eto, Kay ad Smith. Smith, mae o'n chwarae'n ardderchog gyda fi yma. Nôl at Stevens. Chwilio am Correa. Mae'n mynd i gyda ddi. Mae wedi cadw'n fyw. Williams fyny at Hayes. Smith ar i waro. Edwards. Ti'n deg i fi fod yn berniadol o Kenny, Jack Kenny ar y funud yn ymwysodol i Caernarfon. Di'r gwasanaeth mae'n gael. Mae Pete a Stevens yn bwyta'r peli yna i fyny. Venables at Macreth. Sbiwch lle mae Williams nôl yn ei safle. Mae hwnna'n gic gornel. Dwi'n jyst mynd i ddweud hyn yn sydyn, oherwydd sy'n mae'r gêm, patrwm y gêm yn mynd, mae rhaid i Caernarfon gymryd y bas ychwanegol na'n ganol cae i gael gwellt pas i fewn i'r ymwysodwr, Jack Kenny. Chwarter awr o'r gêm di chwarae, dim gol chwaith yn y bedair gêm arall sy'n cael ei chwarae pnaw yma, a mae hanner awr wedi cael ei chwarae yn y gemer heini. Hon yn cychwyn, chwarter awr ar ei hôl nhw. Shannon i gymryd cic gornel gyda'r Bala. Will Evans gafodd y peniad! Ac mae di gwiro. Ac o'n i'n sôn am y diffyg goliau. O'n i'n sôn y byddai'r cyfle'n dod. A mae Will Evans a'r peniad yn golygu bod Bala ar y blaen ac yn heddiannol o gol i ddim. Wel ie, dwi'n meddwl Shannon oedd yn cymryd i gigonel de, a mae'n crymannu oddi wrth y gol. Yr peniad lawr gan Will, a mae'n jyst cael ei fath o wiriad o flaen Pete a'r amddiffynwr. Ni weld i gyn bach mwy clir fan hyn illa. Oce, Gareth Edwards ydi o, dydw yn gweld llawer o'n un a di, a mae'n jyst rifownsio na ni fi, mae Gareth yn mynd i, dydw yn trio chlirio i ddod. Mae'n jyst yn rwth i fresti, ysgwyddo neu beth bynnag ac yn y gol. Mae Tibet yn mynd un ffordd, a mae'n mynd i'r gornel arall. Anlwcus i Caernarfon, ond gret i'r Bala. O safbwynt blaenwr, hynny yw, fyddech chi'n hawlio hwnna, neu di hwnna'n gol i'w rwyd i hun? Mae'n gorfod bod yn gol i rwyd i hun. Os bysa peniad Will Evans efo pwer a mae'n mynd syth i'r gornel a mae'n cael gwiriad. Ond os di'r peniad ar y targed, di hynny'n mynd ddigon? Na, sawn am di cyrraedd y goldig. Goeth, bachgen yma, Malcolm Allen sgwrs ar ddiwedd y gêm. Cyfle cynnar i'r ymwelwyr dar yn ôl. Dyma nath Cey Conna yn nos Fawrth. Ar ôl i Bala sgorio, oedd Cey Conna yn gyfartal o fewn munudau. Venables yn ôl, Shannon rywsut, ond dim ond at Bradley. Bradley'n benderfynol. Hayes fyny at Noah Edwards, Will Evans.
O'n i'n deud bod Bala'n ei heiddi hi. Yn gyffredinol, bod Caernarfon dod fwy mewn i'r gêm, mae'n debyg bod Bala'n heiddi ar y blaen. Yndi tan, un cwestiwn. A falle bydd yr un yn ddwy os di Macreth yn gallu creu rhywbeth. Williams sy'n cael hanner prysur, fyny at Mendes, Kay, Shannon. Ti'n iawn efo Taylor Williams, dwi'n lofo'n llawn ochr yna i'r car efo Macreth, ond mae'n rhaid i ofyn y cwestiwn faint o groesiadau mae Macreth wedi cael i'r canol, mond un dwi wedi gyfri yn yr Cymru cyntaf yma, felly mae Taylor Williams yn neud yn dda iawn yn ei erbyn o. Ond mae yna ipyn bach o lethr, does? Mae yna ipyn bach o wynt, a mae y tôl i'r Bala. Heddian ôl ar y blaen yndi, ond mae'n mor bwysig bod Caernarfon jyst yn aros yn y gêm wan. Mae'r gêm i fi yn bwysicach i Caernarfon na mae'r Bala. Oherwydd beth sy'n digwydd efo Hwford a Dre Newydd. Edwards, ie, oedd yn tynnu ar Smith, mae hwnna'n gic rydd. A da chi yn rhyw deimlo bod y munudau nesaf ma'n bwysig iawn o safbwynt Caernarfon? Wan, maen nhw'n deud bob tro, pan ti'n iwdio gol, amser yna ti'n gorfod canolbwyntio mwy na erioed o blaen. Ti'n gorfod marcio dy ddyn, neu siw bod nhw'n marcio. Mynd i'r gêm yn allan o dodwylod i mewn 10 munud. Shannon a'r gic osod. Venables! Wff, nath honna ddod oddi ar Kenny. Dwi'n yn siŵr be oedd nhw'n fod amdani hi. Oedd Venables sy'n dod o'n ceg a dy penyn yn y diwedd, dwi'n meddwl just ar y postyn cyntaf na. Y ce o fo. Oedd Venables yn rhedeg efo fo'n dechrau, ond ce nath wneud rhedeg i'r postyn cyntaf i ymroi i fewn i'r rhediad. Gath o ddigon arni, cofio, nath o ddefnyddio'r pwyr ar y croesiad o'n gath ei wiriad. Gwastraff am unwaith. Wel, mae'n bnawn anferth o chwaraeon yng Nghymru, dydy. Mae'r ddarbu fawr bêl-droed yn ne Cymru ac rygbi chwe gwlad Ffrainc a Cymru yn fyw hyn wrth gwrs ar S4C can cychwyn am chwarter awr wedi 7. Popeth i'w ennill ac hen ddisgwyl mlaen am honna mi gewch chi'r edrych mlaen yn ogystal â pob eiliad o'r chwarae. A'r rhaglen yn dechrau am chwarter wedi 7. Am bnawn, am ddwrnod, sydd o hon, Caerdydd Abertawe, sydd fyny rygbi. Smith, chwilio am Correa, brwydro'n galed efo Williams. Correa, mawr cri, Smith nôl at Correa, hyfryd. Mae hwnna'n dacl gan Noah Edwards. A mae'n rhoi cyfle ardderchog. O bosib, os di'r fath beth yn bosib, braidd yn rhy ganolig, ond cyd chwarae da gan y Bala. Wel, mae hwn yn dacl rygbi fyd ydy, dwi'n meddwl, oherwydd ti'n edrych ar Noah Edwards. Dod o rwla, mae'r ddau yn nhw. Be nad Noah Edwards ddeitha fo'i hun, dydy Correa ddim yn mynd i pellach. A dyma y talan y byd, Noah Edwards, mae galon o'n fawr. Dod ar draws Correa, y cryfar y cae. Stopio fo. Wel, dau ddewis. Evans neu Venables. Rhi agos i fynd i fyny lawr dros y wal, dwi'n siŵr. Gan i gofio geiriau'r heini. Venables, arbediad oedd i angen. Gan Tibbets, arbediad da. Gymaint o gyrff o'i flaen. Dyna pan mae'r arbediad mor dda. Mae'n gorfod gwylio y bel trwy coesau chwaraewyr a wedyn nid yr arbediad. Mae hwnna'n frwydr dda rhwng Noah Edwards a Kieran Smith. Neu dau chwaraewr ymladdgar. Pan ti'n sbio ar Noah Edwards, mae o'n un o chwaraewyr gan Caernarfon, a ni weld hwnna to. Mae yna gyrff o'i flaen o'r ciclir. Mae Venables wneud fe fedri tho, jyst pwer, cyfeiriad, ac mae wedi cadw i lawr i gornel. Ond mae Tibbets jyst yn darllen i ddipyn bach na ffona mo'n mynd. Mae'n gweld y bel trwy coesau yn neud yr arbediad. A ni'n just sôn, a ni'n ysgol meiliad yma'n un am y tafliad ni.
Shannon. Smith. Mae'n mynd i reid y cyd crydd yma'n hyn, dwi'n meddwl. Gwrandwch ar hyn, mae Flint ar y blaen ym Mhen y Bont. Sam Hart di sgorio'r gôl honno. Os a honna yn sioc. Efo yn sioc, ond Noah Edwards yn y llun yma'n hyn, de. Un o chwaraewyr Caernarfon, sam llawer o'n nhw, sam medru mynd i mewn i'r tri ucha yn yr uwch-gyngor Cymru. Barn ni. Mae wedi colli Leo Smith, gofia, o blwyddyn dwytha. A fo a Leo Smith fel partneriad yn ganol y cae na, oedd nhw werth i wylio. Oedd o ar yr un donmen. A mae wedi cario pwysau Caernarfon tymor hyn ar ei sgwydda ifanc. Tackle eto gan Edwards. Ond da chi yn rhyw deimlo, mae yr ymwelwyr sy'n ymladd i aros yn y gêm yn de. Dim cwestiwn, maen nhw'n just hongian i mewn yna. Mor bwysig hwnna. Cadryd gan Venables at Macreth. Mae Carea'n aros amdani hi. Gwych, Ansela. Mae'n dacl fad oedd gan Williams. Da ni'n di gweld i gyfymdra fo yn ymosod a muno lawr y chwith na eto. Ond edrych eich yma newid ger yma ni'n i ddal i fyny fo'n. Digon o brofiad gan Macreth, am bel gan Venables. Mae hwnna'n just yn wrthol dydi. Wedyn, unwaith mae mewn, just newid ger y sydyn i cael y bloc a ildio'r cic gornel. Shannon, mae hwnna'n well at Venables fyny amdani hi. Mae Shannon gael cyfle falle Mendes ni chlirio. Dim ond at Smith. At y Smith arall. Venables. Pediad Smith di agor chydig bach o le. Kenny nôl yn cynnyrthwyo. Iddo fodlon. Mae'n mynd i daflu hon yn hir na chi dwi'n meddwl. Mae'n mynd i wneud rhywbeth o'r cae ymarfer fan hyn, just chwarae fyr. Cwrio, mei. Smith. Heibio Kenny. Bron iawn. Ac mae'n dal i fynd. Hayes yn ddilllirio dim ond at Kay. Macreth. Mae o wastad ar gael. Cael y croesiad mewn. Venables yn codi. A Will Evans efo fo. Will gath y peniad o'n i'n meddwl, ond ella mae Venables yn cael yna cyn fo, gan i weld yn fan hyn, am groesiad. Dim yn gyroci roedd un. Ia, Venables, ti'n hollol iawn ar y postyn gyntaf flaen, Will. Dim yn gyro mynd heibio telor na di i gael y croesiad na fewn. A mae Venables yn y postyn cyntaf. Ti'n disgwyl, ia, gornel mae hon yn mynd. Ti'n gwybod beth? Mae Will Evans mewn gwell safle na fo fanna. Mae rai fo widdi ar Chris, gadael i Chris. Dwi'n dweud soch ni, a mae hwnna'n gol symbol iddo fo. Ond a fasa Chris, di gadael i, dyna beth dwi eisiau gwybod. Na! Dyma yn ennill esgyd air ar o esgyd air am un byd na di. Ond oedd hwnna'n un, mi dyla fo bod po na rewyn fel Will Evans yn mynd i amser i rediad. Efo rôl gyda Will Evans heddiw yn ganol cae na yn amseru nhw ipyn bach hwyrach. Mae'n amseru hwnna'n berffaith. Mae Venables yn neidio i flaen o. Wel, yn ôl eich sylwebydd chi, mae gynnu fe gol. Yn ôl mae Camal yn ysgynnu fo ddim. Hwna'n destun thrafod. Ond yn sicr, fasai ddim wedi mynd i fewn heb y gwiriad. Na'r pwynt â chi'n dweud. Na, ia, dyna dwi'n dweud. Mae'r gol mae Flint ym Mhen y Bont yn newyddion da i'r Bala ac i Caernarfon. Hayes. Sean Bradley. John di gweld digon o'r bel na di o safbwynt Caernarfon. Shannon. Macreth. Venables. Kieran Smith. O, mae wedi gyn dda iawn i gadw honna'n fyw, ond methu rhai pwysau gyrraedd Corea. Ti'n deud yna am y Flint, de? Fod ar y blaen yn Pen y Bont. Dwi'n deud hyn, nid neb gyrraedd 31 pwynt i fod yn chwechat tymor hyn. 29, 30 illa. A mae Flint nawr 2-0 yn erbyn Pen y Bont. A dyna, wel,
fydde sioc, ond neb ni disgwyl dim byd ond buddigoliaeth I ben y bont yn hwtha'r rediad mor ardderchog y bil gan Williams. Ratli gafodd y gol, a Ratli ni ratlo hi gefn yr hwyd, allan gan Kay, Noah Edwards a Smith, Kenny, Kay. Mae Kay fel tasau fo yn bob man. Bob tro mae yna bel rydd neu hanner gobaith I Caernarfon, rhaid chi fi'n heibio'r wal o'r enw Kay. Ia, dwi... Gath Jack Kenny, mwyn ag unwaith yma cyfla I fod yn ddewr. A beth dwi'n meddwl o fod yn ddewr ydy, mae Corial ar y llawr fan hyn wedi brifo I ben with y challenge dwytha yna. Ond sy'n dod yn ôl at Jack Kenny, mae gyda dwy waith yma I reid I gorff I fewn i'r amddiffynwyr canol a gael ei bel na ar ei frest. Rheoli hi, slofi pethau lawr a dod â chwaraewydd I ganol cae Caernarfon I fewn i'r gem. Rwan, mae di penio unwaith, mae di penio eito'r ddwywaith, bydda mwy dewr. Pethau fod ofn Pete a Stevens, ar y funud maen nhw'n just o trwyddo fo. A rhy hawdd, mae'n rhaid fod yn gorfforol cryfach a fe agwedd. Henry Jones yn paratoi rhag ofyn bod angen cymorthwy. Ac dyma'r gifachged sydd I arfer dod oddi ar y fainc eto ag eto. A mi fydd yn ergyd i'r Bala, mae Crea di fod chwarae'n dda. Wel, gyda gol dda, wythnos dwytha I ail o'r tymor do. Na ddeud hynny, na ni weld ella y digwyddiad ffynodd Crea. Nath o chwarae 1-2 fan hyn, rwan mae di newid. A wella fan hyn, mae di brifo. Wel, mae Noah Edwards yn gwneud llawer, ond mae'n deall llun yn y gar. Na, dwi'n meddwl fydd o'n iawn. Hynny yw, o'i ymateb cyntaf o, oedd yma'n edrych yn rhydd I brifo na gwydd. Na, cyn gêm Cey Conag yn lwsos, oedd Colin Gates yn dweud bydd yn hedfan yn ymarfer, mae'n gweithio'n rili calad I gael un yn ôl I fewn i'r tîm, oedd Henry Jones yn y tîm cyn y cyfnod cloi, oedd gael ei le yn ôl, ond cwestiwn mawr eto am y dyn yma, dim am ei sgiliau, am ei ddoniau, am ei allu, cofia. Jyst weithiau, mae'n so waith mae'n eisiau reid I fewn, Henry Jones. Ie. Di tynnu rhywbeth falle mae o. Wel, mi ddoth Henry Jones ymlaen fel eilydd yng nghanol wythnos a hynny am yr 10fed tro y tymor yma. Wel, I feddwl, 10 gol tymor dwytha, faint o goliau nath o greu tymor dwytha. Mae eisiau trio ffeindio y safon yna nôl. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae a'r Bala ar y blaen o gol I ddim. Cyffyrddiad fan o ganol cae gan Clywith. Dyn ni gweld llawer iawn ohono fo. Y bachgen ifanc ma sy ar fenthyg. Pas dros y cefn a gam sefyll. Dwi'n mynd rhy gynnar. Na, ti'n edrych ar Kieran Smith a Will Evans. Maen nhw wedi rhyw bwgi fod o'n ganol y cae. Dwi'n wedi cael lle o gwbl I gael y bel na fewn I droi I trio cael rhyw fath o feddiant o efo dylanwad yn ganol y cae na I Caernarfon. Wel, mae'r hyn sydd wedi digwydd yn golygu newid Will Evans fyny I safle mwy ymosodol. Henry Jones di mynd I ganol cae ar cyffyrddiad cyntaf gan Will Evans at Jones, a mae Jones yn croesi chwilio am Venables dim digon ar honna. Evans, Smith, nôl at Jones, ddyle Jones I bod chydig bach yn fwy effro I ddisgwyl honna. Ie, ddim yn bel gorau, ond mae'n newid cael croesiad I fewn i'r canol. Gael Corea mewn hanner awr, ddim un croesiad I fewn i'r canol, a fi fel ymosodwr, mae rhai fi edrych ar faint. Mae'n just slofi, un peth yn am enni, mae'n medru just symud y bel na mor sydyn, im gyda'n curoedd un, mae'r gallu ganddo fe I grymannu hwnna fewn i'r canol, gret o bel I ryw ymosodwr, amseru rediad I ddod â draws I amddiffynwr I sgorio. Efo Venables yn canol, mae rhaid i gael croesadau nhw. So, gath Corea, un croesiad I fewn yn hanner awr cyntaf o'r gêm. A Macareth, mae o wedi trio hwnna unwaith cael nhw fewn.
Na te, Cleworth yn dangos yr hyn mae yn gallu neud. Bel at Noah Edwards, cael tu ôl i Smith, mae Edwards i gael gael honna mewn. Cei gafodd y cyffyrddiad, oedd yn siŵr iawn i le oedd i mynd, ond oedd hi'n ddigon. A hwnna y tro gyntaf i Noah Edwards cael gwarad o Kieran Smith yn ganol cae hefyd. Kieran Smith jyst cael i ddal ochr anghywir, edrych a Kieran Smith trio gael o'i lawr. Gwych gan Noah ar y hanner foli fo pwer a draws y cwrs chwech na. Neb yna'n Chris Melyn a Gwyrdd i Caernarfon. Cleworth eto. Williams. Yep. Williams yn tynnu Smith yn ôl. Mae George Horan di rhoi Cei Conna ar y blaen. Ac Cei Conna chwarae hwlffordd. Ac sgorfach arall sy'n newyddion da i Caernarfon. A Horan gafodd gôl yng nghanol wythnos yma yn sgori eto. Dwi wedi deitha chdi. Dre newydd sy'n ar Garlam. Mond i colli un esa. Ail ddechrau ar ôl y cyfnod cloi. Cyn o bob un gêm arall. Nhw ydy'r ceffyla sy'n dod sy'n ôl i bawb. Dim ond i colli yn erbyn Cei Conna. Ac oedd pethau mor wael cyn y ddail ddechrau. Oedd yn y dda isa. Oeddan, ond edrych ar chwech newid. Shane Sutton yn ôl, Fletcher yn ôl, ganol y cae. Ti Callum Davies yn ôl ar fenthyg o Cei Conna. Am wahaniaeth maen nhw wedi gwneud i'r tîm na. Ie. Rea ddim yn edrych mewn trafferth mawr, ond digon i gymryd oddi ar y cae. Wel, mae yna gymaint o eilyddion cael ei ganiatáu y tymor yma, so chi'n mynd sy'n yn dod nôl. Kenny, sydd ddim di bod yn ddylanwadol hyd yn hyn. Williams, rhy hawdd, oedd gan Smith mwy o le na hynny. Edwards allan at Bradley, di Bradley ddim di dangos digon, di wedi cael digon, dyma'i gyfle fo. Williams, cael ei chysgodi. Macred nid y dda i ddilyn i dwrnod o fel asgellwr i mynd yn ôl efo'i chwaraewr Telo Williams sy'n gorau gan Bradley. Dwi'n wedi gyda'r bel, na i ddweud hynny. Dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi lledyn y bel ddigon i lawr y chwith na'r dde efo Hayes. Maen nhw angen cael mwy o'r bel i'r dyn yma. Mae wedi Bradley i wneud beth ddigwydd. Mae o'n medru creu rhywbeth iddo fo hun neu rhywun arall. Dyna fe gyda Sean Bradley. Heavy Jones hyfryd ynddo, cyffyrddiad cynta. Smith oedd y targed o'n mynd i gyrraedd o. Smith at Kay. Stevens. Smith. Cleworth, fwy mewn i'r gêm yn dydi ers iddyn nhw sôn amdano fo. Bradley. Smith eto sy'n chwarae'n gampus. Kay allan at Henry Jones. Y Ryan yn cael gardyn melyn am hwnna, dwi'n siwr. Ryan Williams. Wow. Rhybydd. Da, di'r skip na, de. Ti'n mwyn weld allan y llun i gyd, ond sut mae'n taflu i ysgwydd chwith na. Just symud o mai, a wedyn mae'r Andy Furrow sy'n mynd o fynd mewn. Just yr silk, yr symud yr hips, Nick. Chi sbio na fi, fysa chi disgwyl fi wneud. Wel, mae Caernarfon wedi atal yr ail gôl hyd yn hyn. A maen nhw'n dal i wneud Cleworth allan dim ond at Kieran Smith. Nawr te, cyfle Williams ddod â hi. Mae Hayes lawr y canol. Oedd eisiau pas gywirach. A mae Hayes di byw ar friwsion. Dim amheuaeth am hynny fo a Kenny. Henry Jones. Mae o'n mwynhau hun yn y munudau cynnar o'i ymddangosiad. Will Evans yn isel. Ddim digon cywir. Oedd hwnna'n basal. Oedd gwaith Henry Jones yn heiddi gwell. Wel, pan mae Henry ar ei gêm, mae o werth gwachad. Mae werth i wylio. Kenny. Cri am unwaith. Dyma mae o'n gwneud y dda pan mae ar ei ore. Smith. Mor anodd i'w giro. Mae e fel deargaeth y byth roi fyny. Ti'n iawn o hwnna. A mae'n dal i fynd. A mae Greff yn dal i fynd hefyd. A mae Evans a Venables di brasgamu. Williams sy'n iater oedd y croesi ar hyn o bryd. Shannon. Neith mae Greff
ddim curo Taylor Williams efo cymydra. Mae Taylor Williams yn gwybod hynny. Felly mae o'n gofyn y cwestiwn wrtho fo, Tita. Ti eisiau cymryd mi ar? Dos ta. A na i ddal chdi fyny. Ond, dyma mae Creth yn ei dda rwan, mae o'n dall efo'r profiad sy'n ganddo fo. Sy'n rhaid fo gyda fo. Cymryd un atha cyffyrddiad bach, a wedyn cyfannu i mewn i'r canol. Mae Creth yn galw amdani hi, Venables hyfryd. Will Evans, Venables, mae Creth tu allan, symudiad godidog. Yn y diwedd y bêl ddim yn cyrraedd Kieran Smith, ond fel symudiad gwerth i weld, yna symudiad gorau'r gêm. Ia, jyst dipyn bach yn amddergar gan y Bala, ond yn cadw'r bêl yn syml 5 llad, 10 llad, pawb yn symud, ongls bach clefar, mae Creth efo'r coesad yn y diwedd, eto, i'm yn gyroci roed un oherwydd oedd Taylor Williams cael ei ddal yn cael ei dynnu mewn yn gorwarchod. Ond mae'n un gol i ddim, de, a Caernarfon ddim di bod yn y gêm i ddeu gwir, da chdi. Ti'n gwybod mae yna dal gyfla. Hongian mewn yna. Ie, mae Hugh Griffiths yn gwybod. A ni'n agasau at y 5 munud ola o'r hanner cyntaf. Mi fydd na amser ychwanegol oherwydd yr anaf neu Corea. Ond os all Caernarfon aros yn y gêm o fewn un gol, fydden nhw'n teimlo a gall y ddau hanner on a bod yn well na'r hanner cyntaf. Jack yn un camsefyll eto man hyn, a mae rai fo fod yn ymwybodol o'r ddau am ddiffynwr canol. Yn i beth maen nhw'n neud, maen nhw'n just signo fo ar, a wedyn yn camu fyny tra maen nhw'n chwarae'r bas. Wel, cofiwch, mae yna gyfle i weld yr holl goliau o'r penwythnos ar sgorio stwnsh. Nos lun am hanner awr wedi 5. Ac ar hyn y byd un yma, 2 ym Mhen y Bont, ac 1 yng Nghei Conna ydy'r goliau sydd i'w gweld. Mae gennau deimlad bydd na fwy. Mendes, Williams, eto, Clewyth. Mae Caernarfon yn cael gweithio mor galed i ennill bob modfedd allan o Williams. Stevens. Henry Jones eto. Mae o'n chwarae'n bendigedig. A wyddwch chi fe, mae'r blaenwr, mae di cael ei ddal yn camsefyll eto. Fedra mi. Mae yna rei chwaraewyr sy'n gorfod. Fydda Jamie Vardy, ti'n gorfod efo fo chwarae'r wrth ysgwyd ti geba. A ti'n gweithio unwaith o bob tri mae werth. Na fo. Ti'n gwybod, fedra i ddelio fo hynny. Efo Jack Kenny fan'na. Mae o mor hawl, mae'n amddiffynwyr yn marcio fo, wedyn maen nhw'n disgyn yn ôl yn slo bach, mae o'n mynd efo nhw, a pan mae'r bas yn dod, maen nhw'n symud i fyny, mae'n just trap iddo fo, a mae'n syrthio mewn i'r trap camsefyll mae bod tro. Tyson ni ond yn cael gymaint o hwyl yn fy nrapiau twrch deiar. Shannon. Venables. Fydd peli ola mewn i'r cwr Cosby ddim cweit yn ddigon cywir gan y Bala. Dyna o bosib yr heswm pan mae dim ond gol o fantes ganddyn nhw. Venables, bach yn ddyfnach. Mae'n gwybod nawr bod Will Evans yn chwarae'n fwy ymosodol ers i Corea adael y maes. Mae bêl gan Smith. Smith at Evans, at Henry Jones. Kieran Smith! Gwylio i bob modfedd o'r ffordd. Ie, am bob dim sy'n gan Kieran Smith o'i blaid, yr agweddi positives i gyd. Un peth sgynno fo ddim, dydy o ddim yn naturiol yn sgorio golau. Mae'n cadw lygad ar honna, mae o ar ochr y di, dydy o ddim igon agos iddi fi. Edrycha, mae o'n ymestyn. A tra ti'n ymestyn, ti'n tynnu'r pwer o ddiwrth, a ti ddim mewn reolaidd y foli. Ti eisiau neud y droed, cadw dy lygad, dy droed ti'n sefyll ar reit wrth y bêl, a mae'r pwer wedyn yn mynd sydd trwy'r bêl, ac am y gol na, oherwydd mae dy ben dros di. Mae yna ebychiadau sy'n ar brydiau yn troi'n regfeidd, ac mae'n anolchel. Maen nhw'n cael eu clywed, dyn ni'n ymddeheiddo am hynny. Mae'n tanlinellu ysbryd y gêm ar ymroddiad. Wel, mae'r Bala
yn neud i Caernarfon, be nath Caernarfon Yep. i'r Bala noswaith. Dyna ffordd mae'r gêm yn mynd, dyna'r patrwm. Yr unig beth mae'n rhaid, fel nath Caernarfon, dyna pan maen nhw ar y brig. Maen nhw mwy digyfaddaw yn bob dim maen nhw'n neud, a maen nhw mwy clinigol efo'u penderfyniadau ar y bel. O bosib, y Bala chydig bach yn fwy deniadol. Yn hollol iawn beth sy'n dweud. Mae yna gyffuriadau hyfryd i bod gan fwy nag un o'i chwaraewyr nhw. A dwi, fel nifer o rei eraill dwi'n tybio, yn edrych ymlaen i weld rhagor o Henry Jones wedi'r egwyl. Pete yn i'r drosedd. Wel, gyda fo siawns mawr i fi, mae'n drosedd ar Kenny. Mae'n well ganddo fo, o leia mae wedi trio cuddiad y bel i ennill y drosedd i helpu wan Caernarfon i dy bel ma'n y gwrs Cosby. Mae rai fo fod mwy dewr yn fanna. Fel nath o fanna wan, cadw ar bel, cuddiad y bel. Williams a Williams. Telor sydd i chi fynd i chwilio am Kenny. Stevens nithio neu allan. Cleworth nôl mewn. Kay. Dron nad oes angen deud. Ie. Llawiad gan Henry Jones. Ie, am unwaith. Yn camrioli, y bel yn bonsio wrth y llawr. Cadw lycad ar ni. Just yn tynnu lycad reit yr eiliad wyth yna. Mae rhaid iddo reoli hwnna. Oce, ti angen cyffyrddiad campus i drio'r ffasiwn sgil. Wel, ti'n eisiau wdio gol o fan hyn, gweith, ar oi na. Fasa gol fod hyn yn gymaint o hob i Caernarfon ac yn gymaint o siom i'r Bala. Ac Henry Jones. Williams. Yn paratoi i'w hyrdio mewn cyfle ola falle yr hanner cyntaf. Mae'n ag am sefyll eto, Bradley gafodd yr ymdrech ar bediad da, oedd y llyn ma wedi codi. Ond dyna ddangos peth mor fregus ydy mantes o un gol yn unig. Co iawn, mae Gareth cael ei benni gyntaf, da ni'n gwybod, mae Sean yn cael penglin i di. Mae ar y foli, ond penglin ydi, ond y golwr ddim di clywed y chwib yn fan hyn, felly mae o bendant yn gorfod neud yr arbediad yna Ramsey. Wel, mae Bradley di bod yn dawel. So, ti'n gwybod, mae o'n mynd i gael pryd o dafod bach yma na, ne, dwi'n meddwl mae Sean yn o'r tisio dy lawr o'i gwmpas o. Right. Mae nhw'n siwr bel i fewn efo fwy, a neith o neud iddo ddigwydd. 2 funud o amser ychwanegol, hynny gyd yn ddyledus i'r anaf na gafodd Correa yn Archer Hayes. Bradley tu allan iddo fo, Kay. Wel, mae o'n mynd i gael carden felen, dydy. Yn fa atal ymysodiad yn ei rediad carden felen gynta'r gêm. A gwybod beth yn neud oedd oherwydd yn gwybod yn gymaint o chwaraewyr y Bala allan o'i safle. Stevens, boi hun. Shannon yn godod o gwmpas, dod fewn o'r ochr chwith na i gwarchod. Mae gofyn fydd y gyfle ar ôl y gic yma. Yn y funud, yr ail funud o amser ychwanegol, yn y funud ola amser ychwanegol. Williams yn paratoi i'w chodi hi. A mae yna gicio a brathu a chariad yn magu a yn Miller, Cwrt Cosby na allan hi. McGrath. Will Evans. Henry Jones. Smith yn brasgamu. A mae wedi torri'r dacl Jones. Hayes yn ôl. A mae'r ddau dîm o'r dair ar ddiwedd o'r hanner cyntaf yma. Ac oedden nhw ar y dechrau. Mae Bradley'n galw amdani un ffordd, oedd Kenny y ffordd arall, falle'r dewis anghywir na, te mae Hayes yn mynd fewn amdani, efo Kay. Mae'n disgyn yr hyd i Mendes, Kay yn arwrol yn ei chlirio hi. Diwedd, efo'r ymwelwyr ar y droed flaen. A dyna ddiwedd i'r hanner cyntaf. Llawn awydd, llawn angerdd, 2 dîm penderfynol, un peniad gan Will Evans efo gwiriad o ddiar Gareth Edwards ydy'r gwahaniaeth rhwng y 2 dîm ac arweitho i meistrolaeth lwyr, byddech chi'n deud. Dim ond un gol sydd rhwng y Bala a Caernarfon. Gawn ni drafod y cyfan pan ddwch chi'n ôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf.
Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm. Croes yn ôl i faes tegid a mae'r Bala ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Caernarfon. Will Evans ar gol o bosib. Gan i weld i nawr i gadarnhau pwy yn union gath y gol. Dim bod tîm Colin Caton yn poeni am hynny achos maen nhw'n y blaen ar yr egl. Gawn ni weld cwpl o goliau o gemau eraill y pnawn hefyd yn y man. Ond ni'n gael gair bach ta Owain Tudur Jones, Bala'n heiddi bod ar y blaen ar yr egl? Mae wedi bod yn gêm dyn iawn. Nath i gymryd chydig bach o amser i Gaernarfon weithio hynna'n i fewn iddi. O'n i'n meddwl mae'r Bala oedd yn edrych mwy o bygythiol 20 munud cyntaf yn rheoli ar draws y cae rhan fwyaf. Ond wedyn erbyn y diwedd, Caernarfon yn cael ambell i gyfle, yn tyfu fewn i'r gêm ei hunan. Erbyn y diwedd, mae'n eitha cystadleol, ond yn amlwg, jyst o'r ciciau gosod, y cryfder sy'n gan y Bala, dyna ydy'r gwahaniaeth. Dewch chi ni weld y gol, Will Evans, neu gol i roed i hun? Dim bod nhw'n poeni, mae'n gol, ond pwy gath i? Wel, beth da ni'n wybod ydy, mae Bala yn fygythiol iawn o'r ciciau gosod. Unrhyw dîm sydd efo Venables, Pete, Stevens, mae nhw'n mynd i fod yn fygythiol. A wedyn mae rhywun fath o Will Evans sydd ddim yn cael ei weld fel y cryfan yr awyr, ond mae o'n dda. Mae'n cael digon ar y peniad a Will Evans sy'n cael y gol yn y mani. Mae'n mynd tuag at y targed. Di ddim yn mynd i fewn i'r gol, sa'r gol geidwad yn cael ei ddwy law arni, dwi'n siŵr. Ond achos bod ni'n mynd i dar o'r targed, fe geithi? O geithi, a mae'n heiddi hi chwarae teg. Digon teg. A nhw'n heiddi mwy? Mae Chris Venables wedi cael ambell i gyfle hefyd? Wel, swn i'n dweud bod nhw'n heiddi mwy, ond mi fydd Venables yn siomedig nad ydyn nhw ar y blaen o cwpl o goliau. Mae o'n ddyn sydd wastad yn mynd i fod yn y lle cywir. Mae symudiad o mor dda, mor glyfar, cic gosod y manna. Ond y peniad oedd yr un i Chris Venables, hon oedd y cyfle. Oherwydd, iddo fo, mae o'n breuddwydio am hon bob nos Wener, cyn gêm, a bob amser mae honna'n taro cefn yr hwyd. Heb os nag o'n i bai, mae Chris Venables mor beryglus o'r safle yna, felly fydd o'n siomedig dros ben nad ydy wedi cael gol hyd yn hyn. 16 gol yn barod tymor yma, chi yn dysgol i honna fe mewn hefyd. Mae yna goliau yn rhai o'r gemau eraill gan gynnwys y tîm ar y brig. Dewch chi'n edrych ar ceic honna. Mae nhw gartren efo'n Hwlffordd. Owain, mae George Horan yn disgorio. Mae George Horan yn disgorio am ber. Wel, tymor rhif 26 yn olynol. Dyna sydd mae'n teimlo. Mae o'n mor fygythiol yn dydi. Ag mae hwnna'n gan gymeriad i'r Hwlffordd. Ddylia bod neb yn y cwrt Cosby mor agos at y gol yn sgorio fanna efo'i droed. Dydyn nhw ddim mewn safle amddiffynol ddigon da, ond mae Horan wastad yn mynd i ymosod yr ardaloedd cywir. Mae gan efo rhyw greddfo bod lle mae'r bel yn mynd i syrthio. 12 heb golli, maen nhw wedi ennill 10 ohonyn nhw. Dyn nhw wedi colli gartre ers 2 flynedd. Be bynnag chi fel am ceic honna. Mae hyn maen nhw wedi gwneud tymor y diwetha, mae'n anagol. Yndi, ag y tueddiad ydy feddwl o'n nhw'n chwarae'r pêl-droed uniongyrchol, a maen nhw'n gwneud ar y degau, ond maen nhw wedi adio mwy tymor yma hefyd. Mae yna chwaraewyr clyfar yna, anodd gweld unrhyw un yn stopio ar hyn o bryd. Mae yna goliau yn gêm Pen y Bont Flint. Owain, fi sy'ch chi esbonio hyn i fi. Mae Pen y Bont, dyn nhw wedi colli mewn peder, dyn nhw wedi ildio mewn peder. Mae Flint wedi colli 2 yn olynol heb sgorio. Mae Flint ar y blaen o 2 gol i ddim. Pêl-droed, dyna pan da ni'n caru'r gêm, dol. Mae hwnna'n mynd i syth i fewn o'r gig gornel, Sam Hart gath honna gyda llaw. Clincar gan Sam Hart, y gallu yn y droed chwith yna ers blynyddoedd bellach. Ac mae Flint, fysa nhw wedi teimlo os da ni dal i weithio'n galad, os da ni dal i wneud y pethau cywir, pethau ystradebol, efallai, ond maen nhw'n profi bod y canlyniadau a'r goliau mynd i ddod rhyw ben. A dyna ni, o ran goliau'r pnawn. Wedyn ni, mae'n dawel o ran y 2 gêm arall yn parhau yn ddisgor, ond fel ni'n sôn yn gynharach prawn ma, fe ddath na benderfyniad o Gymdeithas Bêl-droed Cymru yn yr wythnos bod y cyngreiriau is ddim yn mynd i ddechrau. Dewch i ni gael ychydig o ymateb nawr. Mae Sioned Dafydd yn mynd i gael ymateb a dilyn y penderfyniad mae'n ddrwg da fi. Dewi Evans sy'n yma. A rheolwr cyffredinol Cyngor y Gogledd yw Dewi, yn gyda'r sôn am y ffaith bod y Gogledd ar de ddim yn mynd i ail ddechrau. Dewi, braf iawn cael eich cwmni chi fel rheolwr Cyngrair y Gogledd. Pa mor siomedig o'ch chi gyda'r penderfyniad o beidio ail ddechrau'r Gyngrair? Ni'n hynod siomedig fel gymdeithas. Ond mae rhaid ni gofio, oedd y clybiau yn hynod siomedig. Maen nhw wedi gweithio mor galed i gael eu hunain yn barod. Oedd y clybiau hunain, i'w staff nhw, i'w chwaraewyr nhw, y cefnogwyr. Dwi'n gefnogwr yn hun. A dwi'n gallu gweld, dwi'n lwcus gan bod yma, dwi'n gallu gweld mor anodd ydy iddyn nhw, a gwaith nhw wedi rhoi, maen nhw wedi,
dyn ni fel gymdeithas, fel gyngred, wedi dilyn bob canllawiau sy'n cael rhoi o'n blaenau ni, a maen nhw hefyd fel clybiau wedi cydweithredu'n hynod. Ac yndi, mae'n siom fawr iddyn nhw, a dwi'n teimlo dros bawb. Nathoch chi ystyried oedi wneud y penderfyniad a ymestyn y tymor o ryw fis neu ddau, oedd hynny'n opsiwn o gwbl? Na, gwedd yn anffodus, fel mae'n mynd, mae'r y tymor nesaf yn dechrau yn y wythnos gyntaf Fehefin. Felly oedd hwnnw yn benderfyniad oedd yn cael yn tynnu allan o'n dwylo ni mewn ffordd. Ac o ran, oherwydd bod yr ail adrannau nawr ddim yn mynd i fod yn chwarae, mae hwnna'n meddwl fydd neb yn ennill dyrchafiad i'r Cymru Premier. Mae pobl yn cymryd yn ganiataol na fydd neb yn syrthio o'r brif adran, a hynny yw'r sefyllfa? Wel, ydych chi'n iawn, does e ddim dyrchafiad yn amlwg, ond tan i'r penderfyniad gael ei wneud gen yr Bwrdd y Cyngreiria, mae'n anodd iawn i fi ateb hwnna. Yr unig beth ydy hefyd, mae canllawiau trwyddedu wedi mynd allan i'r clybiau wsos dwytha yma, a mae'r broses yny'n dod i fyny. O ran Cwpan Cymru, i chi'n gallu rhoi unrhyw ateb i ni ar beth yw'r sefyllfa fyna, a fydd gystadleuaeth, a os mae gystadleuaeth, pwy fydd yn chwarae yndi? Wel, hwyr iawn os iau gathon ni wybod y penderfyniad am Cymru North a Cymru South, ac oedden nhw fod yn rhan o Cwpan Cymru. Mae rhaid i'r penderfyniad yna gael ei wneud gan y bwrdd Cwpan Cymru fydd yn cyfarfod yn fuan iawn. Diolch Dewi, diolch yn fawr am eich amser. Digon i drafod felly, a digon i ddod yn yr ail hanner. Fe welwn nhw chi ar ôl yr egwyl. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw.
Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm. Croes yn ôl, digon i ddod pnawn yma ar S4C. Ail hanner y gêm yma. Cymru yn Ffrainc yn oerach yn mynd am y gamp lawn. A wedyn, drychwch beth sydd i ddod wythnos nesaf. Cymru yn erbyn pwy? Gwlad Belg. Dim ond Gwlad Belg, sy'n angen poeni. Nag ysau, gêm gyntaf yng ngrwp rhagblofol cwpan y byd. A byddwn ni'n dilyn y dreigiau trwy gydol yr wythnos. Mae'n gêm yn erbyn Mexico ar y nos Sadwrn. Awryniaeth Siec ar y nos Fawrth hefyd. Y cyfan yn fyw ar S4C. A'r cyfan yn fyw yng Nghwmni. Y gwir sy'n sylwebu fan hyn pnawn yma. Gewch chi glywed digon o'n nhw dros yr wythnos nesaf. Sy'n newyddion da i ni gyd. Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Owain, ac Hugh Griffiths a Colin Kitson di penderfynu nad oedd angen newid yn y naill dîm na'r llall. A dim ond un eilydd sydd wedi cael ei ddefnyddio hyd yn hyn. Felly, Henry Jones ymlaen yn lle Corea yn hym y Bala. Ac o'r gemau eraill, mae yna newyddion o'r gêm rhwng Aberystwyth a Dre Newydd, ac mae Dre Newydd ar 10 o Ffori wedi cael y cerdyn coch. Felly dim goliau, ond un cerdyn coch. Cei Con ar y blaen erbyn Hwlffordd, a'r Flint ar y blaen ym Mhen y Bont o 2-0. A'r Bala ar y blaen yma o 1-0. Ie, faint o bwysig fysa cael rhywbeth o'r gêm yma i Caernarfon rwan. Efo Hwlffordd ar ei holi, a Dre Newydd yn gyfartal. Efo 10 yn erbyn Aberystwyth. A Pen y Bont yn colli hefyd. Ia, ond maen nhw ar 31 pwynt, Nick, a dwi'n gweld neb yn cyrraedd 31 pwynt i fod yn chwechat am o'r un. Felly Caernarfon, Dre Newydd a Hwlffordd. Ia. 15 heddiw gyda llaw y gêm fawr rhwng Abertawe a Chaerdydd, ac oedd Malcolm yn rhoi un ystadegyn rhyfeddol i fi. Mae'r ddau dîm yna wedi bod yn yr un adran 59 o weithiau. A dos na'r un tîm erioed wedi cyflawni'r dwbl dros y llall. Felly 59 o flynydde efo'r ddau dîm yn yr un cyngrair, a dos na neb di ennill 2 allan o 2. Wel, fe nillodd Abertawe yng Nghaerdydd yn gynt y tymor, a nhw sy adre, falle bydd hynny'n digwydd am y tro cyntaf. Bel gan Smith. Smith at Henry Jones. Williams o'i flaen am y Hayes. Henry Jones yn gyd yn dda fanna i ennill y pel yn ôl at Will Evans. Mae'n gystadleuol, Mendes. A da chi'n teimlo bod hi'n mynd i fod yn gystadleuol weddill y gêm yma. At Hayes, ar ferchog, mae Hayes di creu lle iddo fo'i hun. Ar ei droed chwech! Am gol! Am gol gan Hayes. Ac mae o'n gwneud hynny yn erbyn i hen glwb. Symud i'r dre o Bala yn yr haf, ie. Cadeiried Michael Hayes. A dyna pam mae o'n ôl yn y tîm heddiw. Nes ti ddeud cyn y gêm, a dyma be mae gyd amdan. Mendes gwych, rhedag. Tîm yn symud i fyny, pwysa perffaith ar y bel, amseriad a rediad, yr ongl yn berffaith, y bas yn wych. Wedyn, gyda fel o ti'n neud, mae'n dod ti fewn i ddyn, mae'n codi ben, mae'n gweld y gornel, mae'n cymanu i'r gornel. Gwych o gol gan Mike Hayes. I chweched gol y tymor yma, fod i prif sgoriwr Caernarfon bellach y tymor yma yn uwch gyngrair Cymru. A'r dechrau byddech chi'n deud, delfrydol i'r ail hanner. Nawr mae ganddo ni gêm. Sut fydd y Bala yn ymateb? Wel, fe nath Caernarfon be oedd yn bwysig cyn yr egwyl. Sicrhau nad oedd un Bala yn mynd yn 2. Da gan Evans at Henry Jones. O flaen Henry Jones mae Smith. Mae Hayes di mynd nôl efo fo. Smith yn cael y bel at Smith arall. Williams yn uchlurio hwnnw'n gyfle Kieran Smith yn ôl i safonau fo. Wel, eto, da ni wedi bod yn deud am Kieran Smith. Un peth, efalla, sy'n ganddo ddim yn ei locar dros o fynyddoedd ydy'r greddf naturiol o sgorio goliau. Mae'r bel yn un campus, y rhediad gan Sean Smith lawr y chwith, tynnu'r bel yn ôl, mae'n mynd trwy'r coesa'r dyn cyntaf, dwi'n meddwl, cyrraedd Kieran Smith. Mae rai fo jyst cadw lygad ar ni. Mae'r pwer ar y croesiad, jyst neud y cysylltiad. Disgwyl, canolbwyntio ar y cysylltiad na i sgorio'r gol. Wel, mae'n gei popeth arall yn dda, ond i o ddim
yn sgorio digon o goliau. Dyna'r gwir amdani. Sean Smith, mae'n just troi ar hon. Trwy coesa, na fo, rwan ta. Cata dy lygad arni, Kieran. A dy ben wedyn, mae'n naturiol mae dy ben drosti, pasio i mewn. Wel, mae Caernarfon ar rediad mor dda. 6 gêm heb golli. A dyna'r gorau iddyn nhw ers dros 2 flynedd. Mewn gawn Williams. Venables yn ôl yn cynorthwyo. Noah Edwards. Noah Edwards yn chwilio am Kenny. Kenny mynd efo hi! Ac oedd y peniad na diwedd, dwi'n meddwl o bosib oddi ar Stevens. Oedd hi. Stevens yn ei digon. Wel, Kenny to oedd fo. Stevens just yn ymestyn i ben i oedd. Just i gael rhyw fath o beniad iddi. Ond oedd Ramsey to oedd fo. Y deiddwn yn synhwyro bod Caernarfon ma'n dîm gwahanol yn yr ail hanner yma. Yn sicr maen nhw ar dystiolaeth y 5 munud cyntaf. Wel, be welodd Hugh Griffiths nos fawth yma oedd Bala mynd ar y blaen. Wedyn unwaith oedd Ceicon a sgorio, nath Bala ddechrau mynd ar chwalfa a chwarae fel unigolion ar dim fel tîm. A dyn am di ddigwydd eto iddiw gan i weld rwan. O'n i'n mynd i ofyn, ac os oedden nhw gymaint gwell mewn gwirionedd cyn yr egwyl yn dofan. Ac yn sydyn dod o ddim ar y blaen. Na. A mae hynny'n gallu effeithio'ch hyder chi. Go iawn. Ond wedyn mae'n rhaid i dal cadw'r system, cadw'r ddisgobliaeth, cadw'r trefn, ac yn nhw igon o brofiad yn y tîm i wneud. Dyna oedd y siom yn y meddwl fi o sut nath Ceicon a medru wneud hynny iddyn nhw yn seicolegol. A dim diffyg parch i Caernarfon, ond Ceicon oedden nhw, a maen nhw yn fwystfil gwahanol yn dydyn. Os da chi'n colli'ch awydd, maen nhw'n mynd i wneud chi dalu. Kieran Smith. Yn cael ei chlirio fyny caen eto yn chwilio am Kenny. Okay. Pete. Smith, tu allan yma Henry Jones. Henry Jones, Williams di weld yma honna'n brosau fydd i Garden Felen. I Ryan Williams, ia, sicr oedd i hon. Gath o gyrraedd yn ail i honna. Ac oedd o ddim yn mynd i adal Henry Jones. Nath Henry dda, oherwydd nath o jyst arafu i'r ediad. Nath o jyst gwadd y dacl tita. Nath o deitha Ryan, signo fo i fewn, wedyn. Mae o wedyn yn dod ar draws yn neidio fewn i'r dacl lle aros ar ei draed wrth gwrs. Henry Jones. Mae'n mynd heibio fo, jyst wrth newid ger yn sydyn. Chwarae clefar. Ond mae'n tu allan i Cwrt Cosby, a dyna pam nath Ryan Williams neud o, dwi'n meddwl. Mae Ceicona gyda llaw di mynd 2 ar y blaen yn erbyn Hwlffordd. Felly Ceicona mynd o nerth i nerth. Hon o bosib yn gêm anodd i Ceicona yn erbyn Hwlffordd. Ond os na gêm yn gêm anodd i Ceicona, dyna'r cwestiwn. Cyfle'r Bala, adfer i Mantes. Henry Jones at y postyn gosa. Bradley, cael ei ben iddi. Hayes, o mae Hughes yn hydrach yn rhedeg mor gry. A mae Henry Jones yn mynd i gael ei gosbi a falle wedi tho. Ie, mi wedi tho Garden Felen. Mike Wild gyda llaw sydd wedi sgorio i Ceicona. Wel, am dymor mae hwnnw'n gael. Mike Wild, 36 mlynedd oed. Dwi'n gweld hyn. Dwi'n meddwl nath ei sgwar amdani pi bach roedd wedi redeg allan o bwffi pi bach yma na doedd. Dod ti mewn i ddyn clefar, dod ar draws llwybr Henry Jones i wneud o fatlu fo. Ond dwi'n meddwl oedd o'n heiddi Cartyn Melyn. Sôn am Mike Wild gyda llaw. Dyna i 2 ganfed gol o yn uwch gyngrair Cymru. Dyna 2 ganfed gol Mike Wild. Eto ddim gwaith rwan nag oedd o 10 mlynedd yn ôl. Cleworth ar benthyg o Wrexham yn paratoi i gymryd y gic. Caernarfon ar i fyny ers yr egwyl. Dianeli'n chwilio am, wel, yn y chwilio am y blaenwyr mawr i gyd oedd y gwthiad. Braidd yn amlwg. Ne, oedd i doedd. A ti'n gwybod be? Ti'n sôn am Ceicona, na ni weld just yr wrthiad yma yn y postyn pethau. Was, mae'n am was i fili. Oce, cryf fel yna. Just y sydyn am Ceicona. Be gyda nhw, tymor hyn yn fwy ac o well, ydy'r profiad o giroed tymor dwytha yn yr ystafell newid na. Unwaith ti'n giro, unwaith ti'n gwybod, ti'n deall, ti'n delio efo'r pwysau, efo'r nerfs.
ti'n deall am y gem am mawr. Shannon. Chwilio am Caernarfon o 2 ochr i'r Caernarfon yn mynd i'r un bêl. Mae Noah Edwards a Bradley. Camddealltwriaeth, cyfle arall i Shannon. Mae mor gystadleol. Smith. Shannon. Hon yn sal gan Shannon. Ac anamal da ni'n deud bod Shannon yn gyda unrhyw beth yn sal i fod yn deg. Maen nhw'n colli Shannon chydig bach yng nghanol y cae, ond mae'n gorfod chwarae fel cefnwr i Colin Caton oherwydd yr anaf sydd bod i Price, y cefnwr arferol. Ie, fe o'n ôl ar y fain cyddi dydi Price, ond dydy ddim cant y Colin deud, a dyna pam dwi fo chdi fyna Oliver Shannon. Williams. Maen nhw yn ei golli fo yn ganol y cae Oliver Shannon. Ti'n edrych ar y ansawdd sy'n ganddo fo ar y bêl. Mae o'n gwybod pa bryd i gymryd amser. Mae'n gwybod pa bryd i gyflymu'r gêm neu gadw meddiant. Dyna dwi'n licio. Mae'r cefndir, cofia, os gynnwch chi fachgen yn dechrau'n academi yn Everton, trwy yrfa, mae gynno fo mwy na'r gallu i chwarae'n ganol cae chdi. Mae'n medru setlo fewn, cofia, fel am ni ffynwr ar y dde yn di o na. Dwi fo chdi heddiw, sa well gyda fi fo'n ganol y cae na wrth o'n ce. Di dychwelyd ar ôl cyfnod yn yr America i'r Bala. Smith. Venables. Will Evans. Mae'n le gan Will Evans fan hyn. Mae'n i chymryd i llydan ar ei droed chwyth. Henry Jones yn adredag i mewn i wneud y lle i Will Evans. Ti'n nath o'n redag o'r wrth y bêl. Ti'n edrych, mae Henry Jones di mynd i mewn y fanna i gynnig yr opsiwn i Venables. Ia, dwi'n os isio, ond hefyd i fynd ar Ryan Williams efo fo i ddod â Will Evans wedyn i lawr, i ymuno lawr asgell chwyth. Mendes di canfod Noah Edwards, nôl at Mendes. Mae Bradley tu allan iddo fo. Llywyth. Bradley. Wastad yn fodlon trio rhywbeth. Heibio Smith, wedi hynny mynd i digwydd yn aml. Mae wedi cael y bêl i mewn hefyd chwilio am Hayes. A mae Smith yn mynd i geisio atal y bêl hegwyd allan, mae'n methu. Smith oedd y pen tellan de, a mae Creth oedd ar ochr dde yma i'r Bala. Eto, Caernarfon, cael y croeso yna fewn heb curoedd un. Sean Bradley di o tro yma. Mae'n cael ei wynebu gan mae Creth yma'n hyn rwan ta. Cath ei bach o look efo hwnna, ond sy'n bleib o curoedd mwy. Mae dan i draed o'i bach, ond mae'n dal yn cael digon arni. Jyst ryw wiriad bach gan Smith ar y postyn pella i yrru allan am cic gornel i Caernarfon. Mae Parker a Gareth Edwards i symud fyny. Mae Kenny na hefyd digon i anelu amdano fo. Ond mae'n digon y symud na Cwr Cosby fan mewn gwirionedd na gwydd. Un peth i anfon y cewri fyny, mae rhaid i'r cewri symud. Shannon yn sydyn. Noah Edwards. Kenny. Gohofiad i Bradley fydd ar ei holi. Mae Shannon efo fo tu ôl i Bradley mae Hayes. Mae Bradley'n cael ei gosbi fanna, ie. A yna ddwy ymdrech gan Shannon fanna. Tynnu a bagliad. Ond nes ti weld y bêl na gan Cleworth o ganol y cae. 50 llath. Dwi'n gweld rhediad Bradley o difn, a wedyn nath o just dros pen Shannon, wedyn mae'n cael y bêl, wedyn mae Bradley'n neud hyn, yn cymryd bobl, edrych o hwnna. Edrych o hwnna. Edrych o hwnna. Ti'n bod 19 oed ydy, mae gynnu fi slip-fast yn hwnnach. Nathach chi'n sôn am un o'n shots golf i fanna, chwaith nhw. Na, fi'n hyfryd yn doedd. Rhyw anwesu'r bêl, fel da chi'n hoffi ddeud, a Cleworth i hun sy'n paratoi i chymryd i. Diolch yn fawr. Da ni wedi ganmol yr entrychion a wedyn cic sal fel yna. Will Evans yn dod â hi.
Tu allan mae gapten o Venables yn brasgamu, mae Henry Jones o'i flaen o. Mae McGrath, ochr arall y cae os di Venables isio fo. Yn y diwedd gormod o ddewisiadau. Pwy oedd yn cam sefyll. Sawl gwaith ydych chi wedi deud hynny. Ac yn cael ei ddal gan y trap na eto. Mae nhw ar y llinell yna, a mae o yn hanner Bala. Mae y mond 2 lath. Ond please, paid sy'n fe'n gysgu yna fi. Dyna dwi'n ofyn fo. Ti defo nhw. Ia, bygwyd nhw i byd bach, ond paid a cael dy ddal. Kay. Mae Kay yn cuddio i ben yn ei Cris. Ac yn cydnabod. Diolch yn gael llawer o'i le i fod yn deg o fo. Wel, mae yna wledd a chwaraeon ar S4C y dyddiau yma. Sadwrn nesa, Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd, hynny am hanner awr wedi 2. Ac yn hwyrach wedyn, yr un noson, Cymru yn chwarae yn erbyn Mexico mewn gêm gyfeillgar. A mi fydd yna digon o dacls caled yng nghanol y cae. A digon o space yn y gêm hwnna. Ti llawn beans, dwt. Wel, dyma chi ddyn sy'n gallu ychwanegu space i unrhyw gêm. Darren Thomas, un o'r opsiynau sgan Hugh Griffith ar y fainc. Williams ar alwad Tibbets. Dwi'n just gobeithio fydd i ddim mor chili ag heno, Nick. Pam wneud Cymru'n chwarae efo Ynys Melita, dydych? I beidio cael yn temtio. Williams eto. Ti newid ei di enw fo fanna, de? Am gêm i Darren Thomas, Caernarfon. Os o dod oddi wrth y fainc, da ni'n gwybod fe'n dweud gynnig. Smith at Henry Jones, oedd hi'n bas gywir. Jones efo Williams. Tu allan y droed i gael honna fewn. Dim yn hawdd cael hwn. Os da chi'n meddwl bod chi wedi cael lawr ar ei droed chwith, defnyddiau tu allan yn droed dde. O, beth ti'n neud? Mae Ryan Williams mewn y cwrs Cosby fan hyn, cofio. Wyt ti'n mynd i agos iddo fo, i fod fynd rownd â chdi efo sgil. Wyt ti'n mynd i bell, fe di ddo wneud hynna, crymannu fo tu allan i droed de, ne? Ti fewn i droed de, nod i gael y croeser fewn. Mae'r rhai chdi fod digon. Mae'r rhai cydbwysau di stopio'r fel addod. Jones di cymryd y gig ardderchog gan Gareth Edwards i gael honna allan. Dim ond at Shannon. Shannon yn hanner meddwl am fynd i'r ergydio. Mae Smith yn mynd i hun. Mae wedi gyn dda. Nath ni ddau ennill honna nôl. Mae Ferystwyth ar y blaen. O gol i ddim yn erbyn y dre newydd. Wel, dre newydd lawr i 10 dyn, ond serch hynny, o ystyried yr hediad mae dre newydd di gael, so hynny'n sioc. Nawr te, Mendes yn chwilio am Bradley, Evans yn ôl i'r rangipio. Y bêl gan Noah Edwards. Pwy sy'n mynd i gael yr ail gol? Dydych Noah Edwards yn mynd i hun. Dwi'n meddwl bod angen yr arbediad. Oedd angen yr arbediad, oedd yn rhyw cropiad i mewn i'r postyn cyntaf na, doedd o'n... Opsiwn anghywir, Malcolm? Oedd o'n methu mynd ar draws. Sa wedi cymryd yn ergyd ar y gynt, sa fe rongl di bod y well. Unwaith mae o di mynd yn bellach, mae'r ongl yn mynd yn dynach. Felly mae'r unig... Mae'n cael ei orfodi fynd am y postyn cyntaf wedyn. Kieran Smith. McGrath. Cael ei gael lawr. Mae'n gystadleuol, Malcolm. Mae un pen y cae o'r llall. Gret o gêm i fod yn gyrwys yn. Gret o gêm i fod ar y cae na rwan. Os ti'n chwarae Bala, oherwydd un reswm neu llall, y reswm dwi'n dweud ydy oherwydd beth i gwyddoedd noson o blaen. Ydyn nhw eisiau cael ei enwi yn pan nhw un o'r 3 o'r clwbiau. O, dys mynd at Jack Kenny fan hyn, mae'n llawr ar mi. Roedd y dyfarnwr wedi gweld bod Kenny yn anghyfforddus. Falle bod wedi brifo i deimladau yn cael ei feirniadu gymaint gan Malcolm Allen. Nac i, dwi'n fod yn feirniadol, ond beth dwi'n dweud fo, dwi'n gofyn fo be'n neud. Dwi'n gofyn fo, oce, Jack, os ti'n mynd i cael dy ddal yn camser i tron, so ti'n digon das, ond dangos i chdi rwan. Hwn dwi'n siwch chdi neud. Chwarae ar ei ysgwyd nhw, dod efo nhw ac amseru dynediad y well pan mae'r mas yn dod. Pa'n mynd i gysgu? Henry Jones ar gig gornel. Kay yn mynd amdani hi. Gath ei ben i ddid i'n digon arni, Bradley yn y diwedd yn ei chlirio.
Smith yn ôl at Stevens. Mae Kay di mynd dros Taylor Williams ydi o. Rwan te. Llawr, mae di just i benno. Mae Taylor o dan Kay pan mae'n penio'r bel na. A mae o'n just yn yw cysylltiad penna di o. Mae Macreth yn feddwl wedi bod at y dyfarnwr cynorthwyol a gofyn, nes dim gweld hynny? So mae Kay, wel, mae dros dod ydi, mae Benelin o di mynd gynta. Mae Benelin o'n i glys do. Mae'n hys y ffisio. I lawr efo fo. O draich Kay fe dy sefyd dros i ysgwydd ar rywsut yn doedd. Wel, stopio fo'n neidio dyna. Am fod Kay di neidio'n gynnar efo'i brofiad, mae o yn defnyddio Taylor Williams wedyn efo'i Benelin dde i fo pidio curo'r peniad a fo fynd yn uwch. Felly, mae'n amddiffyn i hun, ond hefyd mae'n drosed. Oce. Wel, gol hwn sydd wedi dod â Caernarfon nôl mewn i'r gêm am gol. Mae'n werth gwylio eto dydi. 1-2 cyffuriad. Dim amddiffyn da iawn gan y Bala i ddechrau fanna nag oedd o gwbl gan Sean Smith. Ond unwaith mae Mike Hayes yn y cwrs Cosby, dros y blynyddoedd da ni wedi weld o sgorio goliau fel hyn. Dim igon amal, cofia, ond unwaith mae'n dod i fewn i ddyn, mae'n pwysio di eto i agor y gornel bella na, a wedyn cymannu i mewn. Yr gallu i wneud hynna fyd. Kay at Macreth. Dradlun i wylio fo. Macreth. Mae wedi gyda arbennig y ddau gael hon yn mewn chwilio am Kieran Smith. Henry Jones ddim yn cael gafel ar ei ergyd. Mae'n mynd o ddiwrth y gol. Nid i gael pwer arni. Os ti'n mynd o wrth y gol fel la, ella Henry, opsiwn mae chi chdi, neu dewisiad bach gwahanol, ydy, yn lle mynd am y gol, just pasiau ar y boli yn ôl am y postyn bella na. Ond lea, os oes rhywun yn dod i mewn, fe dydd nhw benio i fewn, neu mae'n mynd i fewn i'r gol i chdi dy hun. Will Evans yn casglu. Mae'n sgil anodd, fe nath o drio, yn lle jyst trio pasio'r bel efo'r foli. Bradley. Nawr te, 2 erbyn 1 os allan nhw ddallt i gilydd, a wedwch chi be, dwi'n mynd i adlu Malcolm Allen ddeud, be ddigwyddodd fanna, Malcolm? Wel, 7 gwaith mae'n cam sefyll. 7 gwaith. Ac mae gennau o'n deud, Jack Kenny 6 gwaith. Yn unig beth dwi'n dweud o Jack, mae digon o goliau ar lefel is, mae gennau fo, mae wedi sgorio rhywun goliau yn y gorffennol yn yr uwchgyngor yng Nghymru, do. Ond dal i fod pwynt i brofi i fi. Ond sef licio gweithio fo fo. Na, Henry Jones. Bacliad gan Noah Edwards, na, nath y dyfarnwr edrych yn galed, oedd Henry Jones yn chwilio am honna braidd y marn y dyfarnwr beth bynnag. Bradley'n cael ei daclo gan Smith at Macreth. Mae mor gystadleuol, mae Venables yn gael amdani! Mor anlwcus. Beiddgar hyderus. Cic gornel a dim mwy. Sa'i gyd i bod am Chris Venables, ond i fi, Kieran Smith o bob dim hwnna, i ennill y bel na nôl, y bas wedyn allan at Macreth. Macreth y croesiad, nath o godi ben, nath o weld rhediad y dyn yma, ar y foli, faint o ddewr, dedi Gareth Edwards, gwybod bod o ddim yn digon oedd y bel, ond rhaid i'n rhwng o gol ar bel i gael y bloc. Mae hwnna mor dda ar betiad. Henry Jones i gymryd y gic. Mae'r bloc ar y foli yma gan y dyn yma, mor dda ar betiad. Ar di dacl gan Smith. Rwan ta, Macreth, un cyffuriau penny, mae'n wedi gweld y rediad. Wan ar y foli, mae'n neud bob dim edrych o. Ond mae Gareth Edwards yma'n un gwybod fydd o'n cyrraedd y bel, ond na'n heid yn hun rhwng y bel a'r gol a gobeithio na fi gyda bloc. Safio gol. Ail hanner da, Malcolm. Gwych. Wel, mae yna dalent ar fainc y ddau, a dim ond un newid sydd wedi cael i wneud hyd yn hyn. Mae yna newidiadau mynd i fod. A mae sgoriwr gol
Caernarfon yn gadael y maes, a mae Kai Jones yn mynd i ddod ymlaen. Mae'r ddau am y Sadwrn, mae Jack Kenny mynd oddi wrth y Kai hefyd. A'r faes, sydd yn y maes. Kai Jones a Jacob Bickerstaff. Dau am y Sadwrn yn lle no. Dau am y Sadwrn. A da ni'n gwybod feddi Bickerstaff chwarae allan ar y dde. Dyna fe neith o gychwyn fel na Thes allan ar y dde. Kai Jones yn lle Jack Kenny fel am y Sadwrn. Nid Kai dal y bel i fyny chdi. Bradley. Noah Edwards. O fi ar gefn Kieran Smith. Mae honna'n hongian. Bradley nôl i mewn, Mendes! Dio ddim yn cam sefyll, mae o'n syllu tuad at y dyfarnwr cynorthwyol sy'n cadw I liman lawr. Ac ar ôl bod ar ei holi, wyddwch chi be, mae Caernarfon ar y blaen, o 2-1. Wel, gwych gan Bradley, eto gwynebu'r gol, cymryd pobl anu, bydd ei gwyntho, that's Noah. Mae'n cael dau gyfa fan hyn i'r bel I fewn. Ar yr ail, mae'n just codi fewn a gobeithio amlwg. Mae yna gyrff o Dan Ramsey, felly mae o mond yn mynd i pwnio. Mae'r bel yn ôl, dwi'n meddwl sy'n dod at Bradley fan hyn, ia. Mae o'n penio I nôl. Mae di trwyd Kai Jones yr eilydd yn just bawnsio garedig I Mendes. Wel, fe fydd o methu. 2-3 lladd allan, mae Ce. Dio ddim yn cam sefyll, mae Ce a'r golwr yna, felly mae yna ddau chwaraewr y Bala rhwng fo a'r gol, ac hefyd mae Shannon ar y postyn, felly doedd o ddim yn cam sefyll, mae'n gol. Wel, sôn am droi gêm ar ei phen. A mae ganddo ni 20 munud dybiau I go danllid o'n blaenau ni. A mi fydd Caernarfon yn brwydro a'i holl enaid I amddiffyn beth sy'n ganddyn nhw. A mi fydd y Bala eisiau sicrhau nad ydyn nhw mae'r eildro mewn wythnos yn colli ar ôl bod ar y blaen. Nes I ddeud, mae pwysigrwydd y ddau glwb yma, y ddau dîm yma yn wahanol heddiw. Caernarfon oherwydd gorffan ar y chwechat safle, Stevens di hwn wrth gwrs. Ond beth dwi'n mynd I ddeud o'n ydy, os dyn nhw yn gorffan yn chwechat, yn y chwechat safle, mae Colin Cater yn gwybod mae I dîm o'n gorfod efo'r arian a'r cyllid sy'n gan nhw gorffan yn drydydd I fynd I fewn I Ewrop, maen nhw'n gobeithio. Mae hwnna'n Mendes, cyllid fel un arall dwi'n siŵr, a mae Bachiad. Caernarfon, os dyn nhw'n gorffan y chwechat, maen nhw bendant o'n 2 gêm efallai o fynd I Ewrop a cael arian mawr I fewn i'r clwb I gryfhau a dod â'r chwaraewyr talentog I fewn efo'r chwaraewyr ifanc sy'n ganddyn nhw. No te, ydy o'n edrych ar ganlyniadau neu sgoriau diweddaru'r gemau eraill? Dybed, Henry Jones yn y cyfamser, mae yna waith am ddiffyn gan dîm Hugh Griffiths I wneud, a ta postyn pellad Kieran Smith yn ymestyn amdani, ac unwaith eto, dyna'r pwynt da chi wedi gwneud. Alle Smith di bod yn fwy ymwybodol bod y bel yn mynd ato fo? Rhagweld ydi o de. Rhagweld mae'r bel ma'n dod i'r postyn pella a wedyn mae o'na. Ond sa fo'n sgoriwr naturiol, Nick, y gredd na ganddo fo, sa fo'n barod, sa fo wedi darllen, oce, dwi ar y ffordd, mae hon yn mynd I gyrraedd fi rhywben, ella gyd I gyffyrddiad ar ei ffordd, ond fyddai ar y postyn pella reit I fewn. Ond diolch yn dechrau rediad tan yr eiliad ar ôl hynny sy'n yn eiliad rhy hwyr, a dyna pam nath o fethu. Yep, Shannon yn gadael y maes ac yn ei le fo, mae Ryan Price sy'n ôl ar ôl anaf ac mae Lysannad Mendes yn dod mlaen fel yr ail eilydd. A Will Evans sydd wedi gadael y maes, felly mae 2 o sgorwyr y gêm bellach wedi gadael y maes. A dyma fo Price, oedd I fod I gychwyn y gêm yn ebyn Cei Conan nos Fawrth, ond nath o rhywbeth yn yr ymarfer ar gychwyn y gêm, ac o rhaid wneud newid hwyr. Cei.
Mendes. Chwilio am Bickerstaff, torri mewn! O, bobl bach, Kai Jones! O, y ddau eilydd yn cyfuno, ac dyna be ydi moment rhoi'ch pen yn eich dwylo. Wel, am Bale. Ti sôn, be da ni ddeud bob wythnos bron, corridor ansicrwydd. Yr amddiffynwyr yn gwynebu gol i hynna, dyn nhw'n isio cyffwrdd ni. A'r golwr ddim yn gwybod i fynd a dod. Lle mae'r ymysodwyr dwi'n gofyn. Wel, oedd o'n gyfle i Kai Jones yn doedd. Oedd o'n gyfle i Kai Jones. A mae Clewyth yn anhapus efo'r penderfyniad, efo fod yn ofalus. Dwi'n licio ipyn bach o hynny mewn chwaraewr bach ifanc. Diolch yn licio neu camgymeriad. Diolch yn licio. Oce. Nath o'n mynd eisiau bel na ddo, a mae ddim yn drosedd medda fo. Mae'n neis gweld agwedd penderfynol o chwaraewr ifanc. Dwi'n licio fo. Dwi'n licio'r bachgen ifanc yma. Mae'n dod fwy mewn i'r gêm, oedd o'n dawel i gychwyn. Oed, ar y gyntaf. Henry Jones. Chwarter awr o'r gêm yn weddill. Yr ymwelwyr ar y blaen ar ôl bod ar ei holi. Dim digon cywir, dim digon da. Mae rhaid ni gofio, Caernarfon ddim yn dod i mewn i'r gêm efo diffyg hyder, ond nhw wedi bod ar rhediad campus do. Wel, 6 gêm heb golli. Ar ôl colli'r gêm na, yn hyfeddol o 6 gol i ddim ym Mhen y Bont. Wel, da ni newydd fel cyffyrddiad OGJ ar wrth y cae efo na. Dwi'n yn siŵr beth yw'r gair Cymraeg am smug. Ond... Wel, dyrwch chi fel un, sa'i ail gyffyrddiad dod i bod yn dacl. No Edwards. Ag eto. Wel, mae'n brynhawn o ganlyniadau neu o sgoriau annisgwyl. Mae yna gyffyrddiadau da di bod, mae yna gyffyrddiadau sal di bod. Trosodd ych chi, Malcolm. Fel, lle traws ma, lle mae'n mynd. Cyffyrddiad cynta Owen Tudur Jones fel silk. Ddim. Packer, da. Kai Jones. Mendes. Y ddau Mendes, dim perthynas. Macreth. Sydd wedi chwarae'n dda. I fod yn deg i OTJ, dwi'n meddwl oedd o'n edrych am rhediad ebsi wrth i ymyl. Wel, edrych fydd o. Y peryg ydy, mae gyda nhw amser ar ôl y gêm i siarad yn ni'n does ag i ddial. Venables. Da i Lwybr Macreth. Yn acos. Oedd hwnna'n fain. Penderfyniad. Mae'n iawn. A eto, i asgellwr llawn profiad fel y dyn yma, oedd hi'n rhaid fo fynd. Be rhaid fo wneud, yn lle bod o'n rhedeg i mewn ar y rongl, ac o'r allan ar dongl, sy'n rhaid i rhedeg i mewn. Doedd hwnna ddim yn can sefyll. Dybedau Venables. Oedd cynt, ia, yn y symudiad cyntaf, ia. Kai Jones, mae Aberystwyth wedi curo 10 dyn y dre newydd. Neb wedi disgwyl hynny, canlyniad da iawn i Caernarfon. Chwaraewch ymlaen i'r dyfarnwr yn y diwedd. A chwythu chwiban. A dyna ni'n sôn am Jack Kenny yn hanner gyntaf i wneud, iawn. Hyn di dewr. Mae Gareth Edwards yn gryfach ac mae o'n dalach na Venables. Sbia dewr
isio reoli, isio cael dy gorff rhwng y bel a'r amddiffynwr i guddio ti, a sbio be mae'n gael. Bron iawn, isio cael ei frifo mwyn cael crosser. Oeddech chi'n teimlo bod na ryw frys am bopeth mae y Bala yn ei wneud ar hyn o bryd. Pam mae honna wedi cael ei rhoi, meddwl Hugh Griffiths. Wel, Henry Jones am roi halen ar ei briwio fo. Mendes gafodd yr ergyd, oedd Bradley chydig bach, Bradley oedd ymyl y cwrt. Pwy bynnag oedd na i Caernarfon, chydig bach. Dwi'n meddwl, yr eilydd Bickerstaff oedd o. Oedd am cweith i sylweddoli mor agos oedd Mendes. Mae o'n neud digon, dwi'n meddwl, jyst i dynnu lygad o, ond y ffordd, mae'r pŵar, de. Mae'n gyrru hyw, yndi? Na, mae'n rhaid cyfle arall i Griffiths. Ond be dwi'n dweud am yr ergyd yna? Oedd Mendes, de, yn mynd trwy Bickerstaff a'r bel am yna mor pŵer, doedd. Carden, felen i'r rheolwr, mae pen y bont di sgorio. Felly, pen y bont 1, y Flint 2 yn y fan honno. Cei Conna dal ar y blaen ebyn Hwlffordd. Ac yma, mae Caernarfon yn dal ar y blaen yn erbyn y Bala. Dyna gadarnhad o gol pen y bont. Os y buddigoliaeth yn dipyn o hwb i Flint. Wel, wedi gorffen yn gêm ddi-sgôr rhwng Met Caerdydd a'r Derwyddon. Na chi dîm sy'n plymio Met Caerdydd. Ie, dwi'n meddwl, hwnna fydd y gêm y ddwytha a'r mwy o sgorio. Nos ferchan. Nos fo. A ti'n gwybod be, de? Na ddeud hyn. 3 phwynt yma'n unig yn Caernarfon, de, y werth ei pwysau mewn air efo Hwlffordd yn colli heddiw. Hwlffordd efo 2 gêm oedd ei cartra i ddod yn ei 2 gêm ola. Ac wrth gwrs, Met Caerdydd, wythnos nesau Caernarfon yn fyw, sgorio ac wedyn i ffwrdd yn y Seintiau Newydd. Williams i gymryd y gic. Mae'n hael hyfryd yn y Bala a mae'n gwenu ar hyn o bryd ar Caernarfon. Williams. Yep. Dim cweit digon hwyr yn y gêm i fod mor wastraffus a hynny, dwi'n meddwl. Na, ond job. Lewis Clutton gyda llaw. Mae'n un anodd. Y gol i pen y bont. Mae'n eich di bod mwy positif. Rhyw beth gael yn gyngor i fanna i Tela Williams ydi. Bod mwy positif. Os ti'n mynd i'n un ar cael dy ben dros di ar dos trwyddi. Henry Jones, tu allan eto. Tu allan y droed na. Ac rhywbryd mae amddiffynwyr yn mynd i sylweddoli bod o'n gallu gwneud hyn. Dwi'n gwybod, ond fel am y Sadwrn, Nick, mae hynna'n anodd i fi ddarllan. Os ti'n mynd i'n neud hynna mewn eiliad, ti'n mynd i'n amser i fi gyrraedd y cwrs Cosby, a mae'n mynd i fod rhy agos i'r golwr. Os da, ti'n mynd i tynnu nôl efo tu allan i'r droed, de, ond os ti'n mynd i'n rhy agos i'r golwr, sgyn i'n chance o gyrraedd hwnna. Felly, sa well gynno fi, bo just twyllo, dod yn ôl, a wedyn ddim, mae amser i fi fynd allan ac i fewn o fan am ddiffynwr i sgorio. Weithiau. Dwi'n meddwl mae Bickerstaff gafodd y gardian felen am brotestio yn erbyn y penderfyniad. Oedd yma'n hapus bod wedi cael ei ddal yn cam sefyll. Mae'n oeri, boys. Mae'r gwynt yn codi, mae'r gwynt yn fain. Ond mae'r gwynt yn hwyliau Caernarfon ar hyn o bryd. Saith munud o'r 90. Henry Jones oedd yn ei herlyd i Gareth Edwards yn ei chlirio hi. Twice yr eilydd. Mae Crefft nôl at Twice. Kick gol. A sa fawr yn mynd yn iawn i'r Bala ar hyn o bryd. A fel hyn, mae hi'n sefyll ar hyn o bryd yn yr uwch gyngrair yng nghanol y tabl. Y ras am y 6 uchaf. Fel oedd Malcolm yn ei awgrymu, mae'n anodd gweld Pen y Bont yn colli
31 pwynt o fantes na efo'i 31 pwynt enwedig o ystyried beth sydd wedi digwydd i Hwlffordd a Dre Newydd heddiw. Mae'n edrych yn dda i Caernarfon ar hyn o bryd. Wel, i ddweud gwyd, mae Dre Newydd allan o'n i rwan ar o heddiw. Gwaniaeth goliau dot. Ond ti'n edrych ar Hwlffordd, mae rhain wedi chi 2 gêm oddi cartra, a mae un o hynny yn Dre Newydd wythnos nesaf. Mae Flint wedi curo pen y bont o 2 gol i 1. Tair gêm heb fuddugoliaeth. Dion ni'n di gorffan eto. Y Bala mond di colli 2 gêm trwy gydol y tymor. 2 gêm allan o 19 cyn heddiw. Mae wedi colli 1 oddi cyn nos Fawrth. Ac oedd Colin Caton yn sôn o'r Sioned ar ddechrau'r gêm. Mae mor dda mae'r hediad nhw wedi bod. Hediad ardderchog. Mae angen yn ei fynd ar rediad tebyg eto meddwl fo. Wel, diolch yn cychwyn yma ar hyn o bryd. Mae Greth eto. Mendes, oedd o ddim yn cam sefyll. Chwilio am Smith a Venables reit i hwnt i'r ddau. Da iawn gan Bickerstaff, clyfer fanne. Mae'n weithiau da ni wedi gweld Caernarfon just yn nes di ddweud yn unwaith hanner cyntaf, clirio'r bel. Dim clirio'r bel, nath o basio'r bel. Dim clirio'r bel, dim cicio rwla. 5 munud o'r 90 yn weddill. Gareth Edwards yn chwilio am Jones. Jones cael ei giro yn yr awyr, chwaraewch ymlaen. Kay. Noah Edwards a Bradley. Bradley cael ei faglu gan Mendes. Da ni ar dyfothwy cyffro gemer rhyngwladol wrth gwrs yn dechrau nos Fercher nesaf. Rownd i'r rhagbrofol, Cwpan y Byd, Gwlad Belg yn erbyn Cymru. Llywyth. Digon gan Pete. Ac yn dilyn y gêm yn erbyn Gwlad Belg. Mae yna rhyw gêm gyfeillgar yn erbyn Mexico a wedyn Cymru yn erbyn y weriniaeth Czech. A rhaglenni am 50 wedi 7. Mae Kay Conrad i curo, gyda llaw di curo Hwlffordd o 2 gol i ddim, wedi camu dros y glwyd. Oedd ambell un yn meddwl falle allai baglu nhw. A mae eisiau clwyd go uchel i faglu y pencampwyr ar i'r hediad personol. Ac i'ch atgoffa chi, 2 ganfed gol Mike Wilde yn uwch gyngrau'r Cymru. A mi gewch chi weld honno ar ddiwedd y gêm yma. A na chi chwaraewr sy'n heiddi i ganmol. Henry Jones. Bala yn gobeithio. A gall o ddefnyddio'r ddawns dianheuol sy'n ganddo fo i wneud iddo beth ddigwydd. Mae Kay. Ond y gam sefyll. A mae yna fwy nag 1 chwaraewr wedi dod â sefyllfa obeithiol i ben oherwydd cam sefyll. Ac mae Kay Conna chwethpwynt yn glir bellach ar frig yr uwch gyngrair oherwydd y fuddugoliaeth yn erbyn Hwlffordd. Be di gwahaniaeth di bod ym perfformiad Caernarfon yr ail hanner am bocyn? Gormod o barch yn hanner cyntaf, dwi'n meddwl, ond y ffordd nath y Bala ddechrau efo'r tempo sydyn ar y droed blaen ma, sgorio sydyn. Mi nath Caernarfon yn araf bach, just stopio y Bala a slofi nhw lawr. Cael cirtol i y bel, bod yn drefnus, disgobliedig, da ni ddim yn ildio mwy. Aros yn y gêm, hongian mewn nath o hanner cyntaf. Ail hanner, mae wedi torchi Lewis. Hefyd ar y llethr bach ma, hefyd efo'r gwynt bach ma, gath y Bala yn hanner cyntaf, mae Caernarfon wedi gael yr ail hanner. Mae yn neud dipyn bach o waniath. A mae wedi cadw'r bel y well. Yn yr ail hanner ma. Mae digwyddiad yr ail hanner di pwysleisio mor bwysig oedd yr ymdrech na'n yr hanner cyntaf. Di cefna nhw yn erbyn y mir am yr rhan fwyaf o'r 45 munud yn doedd. Dwi wedi bod yn gynnwys mewn gema, lle mae'r gem wedi bod dros 10 munud, oherwydd safon canolbwyntio, 1 gol i lawr, 2 gol i lawr. Hei, sut fydd eich, mae hwnna'n fynydd i ddringo yn unrhyw gem. Ond nath nhw gadw 1 gol, a ti bod tro yn efo 1 gol. Mae Caernarfon, di dangos siampl un o prawa.
Ia. Y teli bach ddim yn gweithio. Mae Henry Jones, dwi'n gallu deall pam fysa pobl yn teimlo rhwystredig efo. Mae o rhy glyfer ar ei les i hun weithiau ar les y tîm yn dydi. Mae wedi symud i mewn i'r twll rwan tu ôl i Venables ar y Sadwrn, ond mae Ryan Williams wedi dod efo fo. Mae'n marcio fo dyn am dyn rwan i wneud siŵr lle mae hynny'n mynd, dwi'n mynd. Felly dwi'n edrych a gwylio'r gem a meddwl, be mae'n mynd i wneud nesaf ta? Be mae'n mynd i wneud rwan i gael y bel i effeithio'r gem, i gadael adfod ar y gem, yn y 4-2-3 munud dwytha yma, i sgorio gol i falla. Smith. A mae Bala'n gwybod mae'n frys i gael y bel i ben arall y cae, fydd nhw'n edrych yn awchus i weld faint o amser ychwanegol fydd. Yn y sawl eilyddio wedi cael ei wneud, wrth gwrs. A mae o'n gwybod bod o'n agos at fuddugoliaeth gampus sy'n parhau yr hediad campus i dîm o. Kai Jones. Unwaith eto, siampl o beth dwi'n sôn am. Dal y bel i fyny, cuddiad y bel. Wedyn ti'n ennill tafliad, gwastraffu fi bach o amser. Jack Kenny'n gorfod wneud hynna ar ddechrau bob gêm. Ie, 4 munud fydd. Ac fydd Caernarfon am gadw y bel ymhen agor cae a maen nhw cael cic gornel. A Mendes yn ei gosod i yn gwahodd yr ymwelwyr i frysio, a bydd e'n bris o gwbl arnyn nhw, maen nhw am gymryd gymaint o amser a sy'n bosib wrth gwrs. Ynddo, dwi am... A dyma welwn ni. Tafliad i Caernarfon, maen nhw'n chwarae'r gêm yma yn dactegol glyfer ar hyn o bryd. Yn y munud mi fynnau Malcolm Allen am seren y gêm. Mendes sgorio'r ail gol. Mae rhaid i'r Bala fynd yn uniongyrchol rwan. A mae'r haul ar ei fwyaf disglair. Bradley ar dderchog. Nawr, mae Bickerstaff tu allan iddo. Mae angen pas gywir, ond i'n basal. Dylai fod i'w lwybr o tu ôl iddo. Mae wedi gorfodio i oedi. Mae Bickerstaff yn mynd i fynd i'r gornel os gallo. Mendes yn cael ei dynnu nôl. Si mor iawn. Mor iawn. Dylai fod yn bas gwell gan Bradley. Dwi'n meddwl oedd o di blino. A Cleworth yn gweld Carden Felen. A mae hynny'n menu chydig fach ar berfformiad da iawn gan y bachgen ifanc yma. A da ni hanner ffordd i mewn i'r amser ychwanegol. Nawr i bwy mae'r bel yn disgyn, mae Kay yn mynd amdani hi. A mae Kay yn gri. A peniad lag ar Henry Jones! A Pete oedd methu adweithio cweit digon cyflym wedyn. Ond oedd hwnnw yn gyfle, a mae'n dangos di'r gêm a ddim ar ben o hyd. A mae Bala yn mynd i gael hyder o hynny. A Nathan Pete yn ildio'r gic. Am groesiad gan Macreth yma'n hyn, a neb yn disgwyl fod allan i droed dde fo tro yma de. Ac yn peniad, wel nath o daro'r gol. So yn taro'r gornel mae'n gol dydi, ond mae o'n jyst taro canol y gol, a mae tîm sy'n jyst yn adweithio. Hwna ddim byd yn neud yr arbediad yn cadw, a allan neud y 3 pwynt rwan i Caernarfon. Seren y gêm ganddoch chi, Malcolm Allen? Yn y hanner cyntaf, mi gath y dyn yma, Max Cleworth, Sierfentig o Wrexham yn Caernarfon, mi gath o'i byd bach o wers, i wneud chwaraewr proffesiynol, ti angen cymeriad cry. Oherwydd oedd Kieran Smith a Will Evans yn rhedeg heibio fo, di gormod o weithiau. Nath o ddysgu, nath o feddwl, iawn, ail hanner, dwi'n mynd yn dyfnach dipyn bach, dwi'n mynd i ddeitha No Edwards, istaf o fi am dipyn, a wedyn na i gael y bel mwy, wneud nhw marcio chdi, a na i ddechrau pasio'r bel mae i Caernarfon. A rheoli y gêm. A dyna fe mae o di wneud. Cleworth, seren y gêm. Mae pwy bynnag sy'n mynd i allu cael gol i'r Bala nawr yn di deimlo'n seren. Mae hwn di chwarae'n dda. Mae Creth, dwi'n siŵr bod o di bod yn agos ar restr Malcolm. Dyma y cyfle ola mae rhaid
Dyna ni yn y 10 eiliad ola o'r 4 munud. Y bel yn cael ei hyrddio fyny at Mendes. Mae mor gystadleol, a dyna ddigwyddiad ola'r gêm, ac am ganlyniad i Caernarfon, ar ei holi o 1 gol gan Will Evans, yna Hayes a Mendes ni gyd i'n 2, y Bala 1, Caernarfon 2. Diolch Nick, diolch Marks. Triphwynt mawr iawn i Caernarfon. Maen nhw'n ceisio cyrraedd yr hanner ucha. Mae'n fuddugoliaeth gampus i dîm Hugh Griffiths. A chi'n meddwl be, mae tîm Andy Morrison di wneud i eto. Maen nhw wedi ennill o 2 gol i ddim. Pnawn mae Mike Wilde gath yr ail. George Horan gath y gynta. Mae'r ddau na'n 76 oed rhwngddyn nhw. Horan a Wilde. Ond maen nhw 6 pwynt yn glir ar y brig. A'r Flint wedi colli 2 heb sgorio. Di ennill ymhen y bont o 2 gol i ddim. 2 gol i 1 mae'n ddrwg. Da fi Lewis Clutton gath yr ail fan hyn. Triphwynt pwysig iawn iddyn nhw hefyd. A fel hyn mae'r gemau eraill wedi mynd. Aberystwyth, di ennill yn ebyn y Dre Newydd. Harry Franklin gathi. Tyrone Offori di ddanfon o'r cae. Offori off yn y gêm yna. A di-sgor rhwng Met a Derwyddon. Met di sgorio llai na pawb. Cem Dealdio mwy na pawb. Wedi gorffen y di-sgor. Fel fyddwch chi'n tybio. Wentyn y George sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. Dyma'r tabl. Mae'n wych o ran Ceicona. Dyma wael o ran Caernarfon chwaith Owain. Na, ddim o gwbl. Prawn mawr i'r cofis heddiw. Ac yn yr ail hanner mi oedden nhw'n heiddi chwarae teg. Di dod allan yn edrych yn dîm holl o wahanol. A bron o bob bod y Bala ddim yn barod amdanyn nhw. Gol wych gan Hayes i gael ei hunan yn ôl i fewn i'r gêm. A wedyn, just y cymeriad oedden ni sôn cyn y gêm. Bydd Hugh Griffiths a'r tîm wrth i bodde. Fi'n credu bod Hugh Griffiths yn disgwyl amdano ni, Drawd Sioned. Hugh, sôn am troi'r gêm ar ei phen, siwr i ti'n teimlo ar ôl i fuddugoliaeth na? O, ni'n sal hanner content oed. Ddim gwybod beth i wneud, ond da ni cadw'r bel mwy ail hanner, a ti'n gael y gol gyntaf na, a wedyn mynd amdani ac ennill y gêm. So, mae'n hapus iawn, mae'n emotional rwan just ar ôl y gêm, ond andos hapus da. Diolch Hugh, llongyfarchiadau. Diolch fawr i chi. Bydd mwy o ymateb ar ein gwefannau cymdeithasol ni. Cofiwch, mae yna bnawn mawr o chwaraeon i ddod. Owain, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Derby De Cymru, Pobloc i Gymru yn Ffrainc. Mwynhewch y rygbi. Ta-ra i chi. Nes da. Ac i mewn â hi.